ula Raja Ringo. Di Ringo. Di Pagaparo pasang muna dua ula sa Ringo. Mata harus hati. Iya. Kita lihat topi dua kali. Kita lihat topi dua kali. Iya. Sahali do beda sahali. Iya pitu hali, tabaisa saudik, tabaisa. Iya, tabagi rak saudik, tabaisa. Iya, akalan jero no mangator berdua. Iya dua kali dong be. Iya, tabaisa pada abad kali. Iya, 5 kali do be, 5 kali do be. 2 kali naik dah, iya. Langsung, langsung. Dainang nami naung sarumatuaon ala dinala mamuka mahami diakka mamuka dina nauli perjolo sahali alu-alu majo mang pade nami tua mata di bata anggia madina mamuka sa unapik manipuli di bagasan hahi pasok kami salahuna doho di bagasan akalas niroka alu-alu namang.
Mulai ate madi hamu pada nami nungayay lolo kamu amang alay alahuboto do disihotang perdoman naulion disodo akadamang do dainang dinamamuka sadahuta dison perjolo hupasatami alu-alu majolo tusahalan ni perjolo jina makorasi hami asa totong didongani hami di bagasan akahai pasot alu-alu nama Maula temadi hamu pada nami nungay alu-alu kamu anggia mat tuari na mangihut di bagasan hai pasok kami mangulahun aka ulahun terlumbobi lau pabor haton dainang nang samar tuon ima opu seriuson atau nga samar mula gabe marmula horas atong namaloni namalonami bay mojo godang mula-mula tema di hamu pada nami nung ay kamu godang mula-mulay atong di bagasa sadarion parjolo sahali mana tahu di hami bona hasuhuton dinahurang di perdalan nami baik di pakatan nami terlumuwi di bas partikyanon baik majolo godang soba asamar soba hami tu akan naliat na lulu tu aka hula-hula nami aka dongan datu-tua nami na datu-tua baik majolo godang soba Teh dia mau napat dia nami ngabet kamuna godang soba itu tutu mana tahu adong dia kana hurang dia ka partikiano di mangulagon uloni de nangon nungata mahami marcabat wa muna asa bolusuk kamuna terlumubi di hamuna ka raja saluhna namang gomi terlumubi di kutaon atong sialani asa mangalia mahami terlumubi asa lia panggabian lia parhorasan amang pada nami bama godang liati di hamuna baru nami di hamu baru nami bangun hamu panglimo dia ka hula-hula iya oke mangalia tidak teluhali matawai mangalia teluhali iya tapai sasautik tapai sasautik tapai sasautik
Iya, salina, salina. Mula mau tempat, mula. Iya, mula mau tempat, mula kita tempat. Asa tapi tak godang tak disombah kita marsisiukan na patok marsisiukan marsisabi-sabian na patok marsisabi-sabian dusroha atong na malaw na lami isono kami bona suhut baik akan namar hamaranggi dinalaho mabain akka godang siu-siu alani ibay majolo marsisiukan kami godang siu-siu na patok sisiukon. Sekolah tabay, Marjolo makang siukong, saya mulak ko tempat, nangiwag pahalak ko musik. Iya, siuk abang ko, ido, ngabe mulak mau tempat, mangihok maha muna, langsung mah, dua doli muna, siuk mo saya datang muna. Ido, mulak mau saya di tempat, mangihok seterusnya. Dari Solima Walaupun adong dia akan murah di bahasa praktik yang mahina masih serbuan bahasa dalam bahasa dan diroha dus miroha tapi salona. Jom mahita marsisa sana teh. Walau tungadong akan namaruli murang. Asasi bagas agama mahita saluhurna. Dulu keraka lau maberhaton deh nang langsung majong. Lima lau madawaton Tuhan lah lima. Baru terpudi.
Ala di hamuna boru nami kulit kafe nomor 3 di hamuna. Ida tabaisa sautik tabausia tamak tabaisa ina. Tabaisa, tabaisa pena. Tabaisa na. Labi rin mabartikyat ka. Tabaisa itu, tabaisa. Satami ma tuhamuna boru nami boru bere ibe bere nami. Ngai di sere nami keroporoi. Sere nami keropon. Oke. Ya. Dusro. Mulate ma taro tutuhani alai ilekamudo kesempatan tuhani ihamu katulakku doh natulakku. Kami tulang manang nasogod dia be tungpe holotang nasobat tuhamu katulakku ibo tohamudo ra bagian ika beremuna do borumuna marpangaju mahamu martami yang mau tuhani aso
asiron ni Tuhan na boy lubis yan obenon ni hami beremuna do borumuna tung peholon jepe hata sidohonoku tulang do tunatulaku saluhu na hamuna madok moliate mau gabi jala horas moliate Melihat tema di hamuna. Dilo roha sa kono ala waktu 12 jam do hatani ibebere hatani boru do ibebere ate hatani bere nakin dos roha pitahita magudang. Jadi sa kanima te berganti pasori kita maselas roha disadani rohatta apalagi ma pinoparjo pungta punguhita di son hula-hula boru bere nang ibebere. Dilasir rohatay huber kami takas nung marsi pasorat dami hita. Apalagi mahamu sama tulang nami ate. Jadi baga sa tikyon ng Roma hami. Buru bere ng ibebere maniuk kamu marhite songan do ni dua-dua soba marhula-hula elek marburu. Nang marsoba mahami marado po kamu molo pe hola tang marsoba na buenon tarbek kami uli jalalas rohamuna so ni madonon nami. Gabi abang baru Marhiday gabi. mamang padinami nang borhat kami manobar aja ni tulang hula-hula nami di son bedawang ma godang sobay. Alay sa orang sa tidak ya lanjut. Kebetulan masuk maboru bere ibebere. Mangihong mahamuna kapau punami. Mangihong mahamak kapau punami kalahuna. Mangihong akan tulang akan opong diamuna. Ya, mangihong mahuda. Pahola kabaho putay, akabaretay.
Jadi di roha songonom mate, tapakke dos ni roha godong ay lauti mata pakke. Ada kebetulan godong naik acara. Jadi molo pe soro hula-hula tate. Di sini kita meniuk-niuk marsoba nunga di sini pohol hita. Naroha kudus maroha tuha sahata sitio-tio imen naroha. Jadi songo ni madiha makaboru na manguro nami mas dorata. Iya. Isi mapadal ni porpol nami Oh, akan gabe jala horas. Gabe. Atong namalo nami ala nunggu surah nami rabdo akara jani parboron nami saluhna asa sikop tinahuma bultio pina itu panuhatan ba magodang sitio ti jala pe homa satu asa kata. Iya. Iya. Horas. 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 Oke. Tuhatta mulate madisu nami apala di partikianon papia rosor papia Anong sa jujo ni doka tubuh nami doka sapada di son bay majo godang dalani lasi do godang dia lihat nami pas padung masa di sima godang-godang mula-mula di sima godang liat asa huriati hami dari nang sor matuon. Iya. Di hitabon asuhura jongjok kita roaka ahang kita. partikianon rohami sian pedua ni suhut ima songon na padalaton na pinukan yo puta ima na padalaton holong na satu hatai na pabuwa sa si taonok kita di selani di tikyon molotungpe otik susadia na terpatu pahami akababa lasma rohani badan lasma nang todimuna majakoni Ima tutu. asa dohonon ni nama tua nak sudah pudung ya sosako balia nak sudah ya si benon nami na susadia di partikianon Ima tutu. atong bek kamu may tu akan nadingkan si patu pamuna asim may tu sira manis may tu gula patu pamu tu hari marsugot songoni ma hata siya kami songop pay dua ni suhut upasa hatami ma tu buru bere bebere Mula teh di hamuna para nami pedua suhut. asa sada-sada songoni ma si raja uluan manang sigurang ulu mula dong sa sigurang ulu sada hata mahita siya Mabani dan perkusi na terbaik kami bahwa no tuari nama itu jadi jumpa madihita siak kagawini na niula doh silas neroha asa tong di bagasan las neroha hita mangulahon dia ke ulahon tu hari-hari nama itu jadi dono nami tu hauna terluwi ma di pinoper ni inok tahun tiuri na ay ni sumur kajang do ay ni water tu hari-hari nama itu saya tubuh ma di hauna siga jangur dohot si torop
pinopar. Ima si donon nami. Ima Sa tutu. to kamar boru to kamar narong donon mo. Mula te. Sarahata anak may dia ta. nang. Dia ka boru hotang. Boru ni suhu pay dua. Suhu pay dua sinasar do patabita karo sinaro mo. Boru ni to ka si hotang. Boru si karang ulu. Boru ni matanari. Boru ni si rajoluan. Jadi molong asahata wita keting ya seberata. Bah, jadi song nalau pasahat tok kami. Di harona nami habis satu kamar pun pasahat ton dan dipergosi song ni donang sadong sabadan supaya dua matanari dohon sirajuluan las disomba di bapungna sida. Jadi amang nang nami baik godang nai asal pasahat kami nahobar nang hudoko kami. Langsung ke meja. Horas. Jadi pasatain mah pakadeono Tuhan muna boda suhu nami. La rumah kami bona suhut. Madapoton tarlumu biak kahanggi nami. Pai dua suhut pinoparni oputasi godang ulu si hotang nang si rajaluan tarlumu biak dong asa pada nami. Boru doho bere ibi bere nami. Atong bayi manalo godang ima godang soba godang si godang pol-poli bayi maju amang. Gus marohate bolo titipa bakabete. Ido. Sekalian non hubang idohami la isomma berdabaran bokamuna dihamuna kabarunami. Iya, tabaisa mas Adik, tabaisa. Tabereng pertikian, tabaisa Adik. Tabaisa Adik. Iya, kalau pertikian nomor 2 tabaisa.
Sabaisa tadi, sabaisa. Iya, horas. Gabi para duli. Dari soni mak di hamuna nama lo nami. Tinau akio bina pengamatan. Baima di hami kodang sejotio las padu ma tuha sahatan. Ada dua baru. Horas. Horas. Ala nunga sikop syakita bona suhu dok pai dua suhu dia kaha namar hamaranggi. Perjolo hujo kami majolo tu hula-hula nami ima hula-hula bola namak rajai malau. Upasa ma pertikano raja nami. Tulang belau. Di hamuna hula-hula nami bola namak rajai malau. Asa marnata pamahita rison ala ulaunon nunga de pasaha tu hita hula-hula bola namak maragamalau. Lasongoni maujau hami donga tubuh nami na hurabat tami na di hutaon peparni silau raja manik gurning abarita. Lasongoni habar tubuh nami pasaribu libong sagala satu tom mamangarade hitarison sesuai jauh para legota. Terlalu mempateri emburu nami asa mangarade yamu nalaho mapatorehon siluata nalaho madapot to para legota markasi hota. Lasongoni manang hula-hula nami mergasi tumorang doho naibaho. Raja nami asa totong marap saudara kita asa ta adopi ulaun di paragen lengota markasi hotangon alani ima pajogo di hita na marhamarangi buha gabi majalah horas ngarede hita Mupade nami ala nunga di sa manatapak tarlubobi hula-hula nami bola namak rajai malau atau nga sa tamu-tamu tu paguni alaman nami lau mapranasyon dia kaulala nami bay majolo godang panamunamoni. Horas, horas. Horas, horas. Iya, horas. Mauliate madi Tuhan mauliate madang dihita saluhuna terlemomi madi hita namar hula-hula boru di ulaun hormat wenina borwon. Di bagasa tikyon roro hami hula-hula muna marga malau ima di siala nang marutunggolu na tua-tua na baru nami na taholong di para tikyon. Di sela ni ima amang pergosi nami ning saat nami di puguni laman ni pergalingon nami. Nang mga liat mahami asabed namang majo godang liat-liati. Iya, balikan saja lo, uhud, nasoba sa hula-hulata. Iya, sabay na tadi. Di hamon na baru lagi, sabay na tadi.
Spir mahita dohot rudang ate. Dapat tikyon di ulaon dut ni roha di perjonggolo ni naboro nami. Rodo hami di bon hami Boras Spir. Asang gia matong tua katik kinamang tinading ni naboro na tahakolong yon ina natutuwa taton. Asa pirma poki bal pasalongan dihamu ka tinadikon na jumu-jumu mapasarian ng rohot pangomoan. Ima tuh. Jadi asa di pasahat kami Boras Spir na ibuan nami marodopok kamu. Bada bang majo godang na asa di pasahat akay inata. Gabi. Boras Spir perjolet Pangidok kamu tulang. Gudang nak. Bada bang majo godang na amang asa pasahat kami Boras Spir marodopon perkelingon nami gitu ka. Dihamuna boru nami jalo hamuna Boras Spir Resiana Katulangka boru jalo hamuna jo Boras Spir Resiana Akka hula-hulai Akka Katulangka mai dia boru iya pak kalau sekarang apa tulang Pasaton rudang na jagar mahita merpon. Anay pasaton naima rudang na jagaron para kelengan namyon. Asanggia pinitan yak kaulaon di bagasan sadarion. Asalam jagar akka para kelengan namyon tuak karamingut. Bamajo gudang na hubarto simang permusit nami. jadi nama jalo akang Tapasa marudang. Kalau para kelengan namyon. iya ikuti terus Enggol mainan, enggol mah. Tamu-tamu buah, rudangi namu baru. Tamu-tamu amu rudangi. Tamu-tamu amu rudangi. iya dihita dengan tabahan sok natulangka si luar udah kayak nanan lugu Ele atulat mi. Tamu-tamu, tamu-tamu. Emak. Pasilakan, nah para dali. Nah. Si barudak. Oh, gelek tay. Olo. Iya. Wala sahala kay jalo kamu nama. Iya pasahan kamu enak. Lek kamu na sila kami. Iya. Oh, tasila. Tasio wakala tulang kaya kapung tay.
Pasaha mana tulang, pasaha mana tulang. Iya, pasaha mana, pasaha mana. Oke. Iya. Pasaha minum, Iya, pasaha mana tulang, pasaha mana tulang. Iya, pasaha mana Kabareng tulang, waktu, kabareng waktu. pasaha mana tulang, Pasaha apa? Kalau kamu udah baca lo. Iya. Lihat terangnya. Lihat tuh, lihat tuh, Lihat tuh, Meto, lihat tuh, Pak. Sanon, sanon. Lihat terangnya, sanon. Sanon, lihat tuh. Emma mana? Selesai dilihat tuh, langsung Untuk kamu, untuk kamu. Gok kamu na rudang ini dari Marujo. Aku. Halo. Iya. Langsung masuk ke Manibagas. Langsung mau ke Manibagas. Emma. Pasaha apa itu? Pasaha apa? Iya, bahasa tahu enak, bahasa tahu enak. Pasaha apa itu? Pasaha apa? Kabareng waktu. Iya. Pasahat langsung tuh meja pasahat tamu nak. Tuh meja. Emma, Emma Iya, mana? pasahat tamu tuh meja. Saun hatan ni rudang marata asa marduduma tugijang marurat tutoruma dihamu sude ka persarian doa ka pasu-pasu si jalan muna tu akatik kinamang ihut Ima tuh lah. asa mardak ka mabaringin maruna jabi-jabi asa horas mam tod di madingin saya marupa matong tuhatta Ima tuh. asa lomak mas dijuang lomak so di babuan tu dia beh mo mangalaka saya dapat matutong persoliat dot akka pangomoan Ima tuh lah. asa tubuh mahariara di dolok ni purbatua saya tubuh mo anak dihamu namalo jala boru matong si buat tua Ima tuh. sahat solu sahat tu batean sahat matong tu tiga ras nung adebek kamu ulan sorma tua ni na boru na holongin namion saat matong hamu gabian saat matong horas-horas jala diramoti Tuhan Ima tuh. so ni ma songon hatani rudang nang pinasahat nami Tuhamu raja ni mang boru nami Boleh tuh lang. di bawah Boleh satu tuh lang. kope langsung mata pasahat si panas rohani laki marhite urus trok rabate Tasongono na kani, ala hubereng sa perdalan doho boru na karikwida. Buha anom mo pasahat tami hata tuhamu. Manang langsung doho na muna sonari. Taon na day ta kita nama benak kaulaon. Tuksongoni penik kining na daboy tat papunguhami kaboru. Aturan ni pangurukiyon ipat gani day ng taon. Lasmaro hamuna. Tarsoni masironon nami arong dohatan ni tutuan ng mandok. Naniya rin na pagabi tunadok ko sinaduan. Arit taro gabi wala boy hita mas tawololo. Ima tuh. Kajang men na ni sumur. Kajang amma ay ni bongkang. Kung nga kajang murni nyo inang taon na sa dimaton. Sada mong kajang nga di hamo ka na poso umurin tinaring ni inang taon. Ima tuh. Kana marang-marang kimulate ma. Maulate praduli perbat. Jadi asa badje hatataw pasahat tami jedong at tubo namin na urabot tami dito. Akahatan na uli hatan rin apa. Bolo tupi perjolo pasat tami ala dong doi papunguhami naking nabarang hidup buru nami unang ilang kami na budi pak na jolo bolo tu kami perjolo na sonara mo te hido te jadi kami mak lulua bulon na pinarsangapan lulua sa urmatua Ima tuh. di son rodo hami ima son hami na maramarangi paparan ni Selaw Raja
Malau mani abarita gurning soni dia pertubuh nami Seribu Raja, Libang Mulana, Dosa Gala Raja, Doho Buru Bere Bebere. Bolo tu pedak soni, nabui terpapungami, songon, gatini, ulo solongan non, bolo tumbuh raspirpe pasat tami, maradopu kamu mamang boru nami, peparan na boru nami, las jalago maruamuna. Ada ni neto tulo nama dokon asimo tu sira tonggi mo tugula nalaw pakir ni hamu among boru nami. Matutu. Tioy na ni sumur unga jangado ay ni bodar. Unga gajang umur ni na boru namion. Sayo torpama mo saya pinopar ni salu na mo na boru namion. Matutu. Subuti mahami maula ito mahupasatay mahudong at tubo nami. Malate to lang, malate. Mali Ito lang gabi, ito lang. di haroro nami sesuai konsep Maria Raja Hita ni nang naborongin nang lewat. Di son jongjok kami law pahon marhitiho pasu-pasu ima ulos ito rabu. Saunari nagpasahaton nami matuhan na pargalengon nami asang giat mamita de bata matok tuhamu pargalengon nami asang giat di pasu-pasu marhitiho ulos ito rabu na pinukan na puta na parjoloy. Ala ni imang boru ngojo kami no di son songon konsep na buda tarpatu pahami. Nabuhay nila sa pasatong namin tuhamu na paragalengon nami sotong manarita bera dohot di muna. Alas ng buhape nabuhay sa patapon nami pasahat ma abang juhom ma. Jadi masih yang tangian mahita. Gabi, ito lang gabi. Tu anak ni amang boruon na boruon nang sormatuon opat dua boru ate. Mangreadi mahamu disi. Jadi hurasa mata makanya kepada dia dorong mamutong. mas yang kangen nate Iya. perjolo mado. Iya. Tersaudara tulang. Oh, Ada lawang orang siapa kamu na pasu-pasu mardongan ulus terok rabu. Ropian dok kami akageleng mo pasahato mengalap aka pasu-pasu mardongan ulus terok rabu. Ya. Asal maju dong Nakingani, ruding halaki disi. jong kamu na. Perjolo madi jolo. Bangi hukma nomor 2. Opat nakingan. Opat anak Anak dua ni boru. nangon. 2 boru sekali ama boru. Na 2 boru. Boru sekali ama boru. Sada 2 matu do. bawa pangwari. Tu si sagala do hot sistem orang kan. Rodo ini asal gajang berita gabe gajang berita horas akas torok pinopar sa luhuna ka pinopar ni na boruku na sormatuon. Asa beda mang majo godang na amang asa di pasatami si pasaton nami perkelingon nami. Beda mang. Togo ma, togo pinum meski. Iya, baru kamu deh. Iya, lanjut. Mama. Iya, mula kau tempat, mula tempat. Horas. Tu ulos tu pahoppu sian anak sada. Ulos tu pahoppu sian boru sada. Ulos tu nono sada. Jadi Sony, pahopu sian anak. Naking Iya, pahopu. kita persiapan. Tohonan nunga. Siak kamu. Cara dong lakon, satu dong. Cara utusan.
Tauduti mamusiate. Oras, oras. Tauduti mamusiate Amang Boru. Betul lang. Sada mamusai ulus tu anak ni Amang Boru namar hamarangi. Tu anak ni Amang Boru namar hamarangi on. Tu anak. Oras, oras. Tauduti mamusiate Amang Boru. Betul lang. Jadi songoni ma mauliate ma di Tuhan mauliate manang dihita di bagsa stikion boy ture ulonon ada adong do na paturehon. Di salani di bagsa tikion neng pasaton nai ma ulus tu persaut. Asa Amang Boru, gabi maapras dulu. Betul lang. Persongonon, asa sekalian di perjongjong nami, di pengulian ni hela nami pabayu, ala kebetulan na mga pariban na do lain nami i. Kebetulan dang na mga lawasi manang napajuluhok kami ng narohan nami Amang Boru. Buha Amang Boru, mga sangat jo bodo, langsung isok pasahatan Amang Boru. Do sekalian pengulian ni pahopu helatate. Hela nami amani. Pak Tobi. Melihat di hamu tulang nami ada orang sohu lepok kami di pengedunia karajai. Gabi Amang Boru. Perjolo husuk kumajolo diaka pengulian diaka namarha maranggi. Gabi Amang Boru. Tersengono di hitabona suhut diaka pengulian diaka namarha maranggi. Au terang mahudokon siapa pengulian purba ma perjolo. Donga masuk muse tu purba. Masuk muse dohot melau. Melau. Suang soni masuk mamuse sanimana ima marga sinaga dohot siringoringo. Gabi Amang Boru. Boha kira-kira di padoknya kahula-hula nakingani dang nagabe tadi mangalakai hamuna di aka tinudohon ni abangon. Ala kebetulan dang naise na mangalak bertulang na do ima alisoma parmasuk ni hula-hulai pasahaton aka pasok-pasok mardongan dulu sitolo Rabu tu hugeleng na hita saluhna tarlumawi siya pengulian na sian purba. Boha kira-kira purba. Gabi Amang Boru. Tada maho tutuan ni Raja jala siboto hata, jala siboto roha. Di paduhan nami isan hami hula-hula warga Malau torliulo poko Amang Boru. Jadi mauliati maperjolo pasak roh nami di Amang Boru nami. Jadi sesuai kesepakatan dia Raja Amang Boru. Hujo kaima di son so pakatayota 5 maulus. Betul lang gabi. Lasongoni ma di Amang Boru nami terlawi di lain nami. Bolo konsep na boy terpatupahami Amang Boru songon rumang ni ulos ito Rabu marhitio pasu-pasu na siya Tuhan. Sada matu hela nami lang doho pahopu nami. Natulunay Amang Boru ma manorda tuise ma hapiahan na tersongoni ba. Lain nami pabayu doho pahopu nami na tiluon ni lain nami. Asa hujolo la sekalian mas dulu-dulu na Amang Boru ma manorda. Alapamu ulosmu. Musik. Ida.
Di na mangurutin na king sa humpaddoha na bang boru siyan pangulian ni helan nami. Patobi ate. Patobi dote helat ta. Patobi mano patobi. Patobi. So ni mau pasah ma apa? Ala sa dos mana? Ida teh gawe majalah horas. Iso minum. Yang udah ba hilam do. Ida to. Ida. Leni bedun man. Mulai hati mari Tuhan, mulai hati manang dihita selalu natar lumawi ma dihamu amang boru nami siota. Ibaga sa tikyo. Ima parsau ni sauruma Tuhan ni na boru nami on manang ibotonami. Dison. Rodo hami. Ima hula-hula muna. Ima sian lai situbi. Tumpe nasongonon wae haru takas ba dokumenong atana jotu helam. Daw. Ay nasehat do. Ido tutu ibu ruku mama si Tobi Pilin datang dari sana sehat-sehat ya. Doho hela si hotan. Itu songonope paronami las marham dinang. Ay dia baru moteng. Ibu dia Nina Boron sampai pulang nanti ke Kalimantan, kalian sehat-sehat ya nang. Doakan mama sehat lagi di sini kan, semua keluarga bersatu kalian, keluarga Nina Boron. Asaboy tabalas ni rohatna, hano kujuluan. Tabar rezeki muna, doakan mama lagi panjang umur. Dapat rezeki, akai tom, adik-adik ya nang. Besok ini maju hati sian au saotik, mola tuh mak. Iberenami amat towi. Oh itu berenami na bukut sami. Baru muse ya lapo baru nami baru melew. Jadi pangidwak kutu ho itu ala na ho mana pinukus ni melew. Sudah munali malit terlumo bibaho. Ba girgir mahamuna manguleho ni tano pangaratoan. Molo adong pek katulangmu di tano pangaratoan. Itoro girgir mahamuna manguleho na kaulonna. Patari dahamuna mahamuna pinupusni marga malew. Dohot baru nami baru melew. Ay malongay dengdak kamu na disan. Ngalo binamar ningot tami da ito. Jadi itu ngadong peulian hami ulo si palas rohani badamuna. Do todi muna mariteon edanang jolumindiang las marohamuna do badamuna do todi muda ito. Oh, lunat tulak. Saya mahamu tano pangaratoan sogot saya tabena ma akan nasinarimu saya marpangka masudia kapahopuki. Tutu. Songon hatani upa sama nama dok. Ditutung main na deke jahir mardisir mardosor. Saya tu maka pahopuku nagabe hamuna doktor dohot insinyur. Tutu na tulang. Lihat ngadamang. Gabe jalah horas mana tulang nami. Jadi harusnya takas nak. Jadi songoni mang baru. Le. Berkamu jo laku ganteng. Ah dong. Jadi takas naki ngari patol hasima tuamu. Jadi song kami merpangi doa tuamu. Ya, terlebih itu kami. Di saat ini itulah bukan kehendak kita, tapi itulah kehendak Tuhan. Artinya di situ jangan sudah selesai nanti itu kami ini, orang tua kalian ini, namboru kami ini, janganlah selesai di dalam hubungan keluarga. Oleh karena itu, di sini ada ulos, ini menandakan budaya orang Batak yang terkenal sedunia, mengikat satu perasaan, satu hati. Yaitu ya, begitu sama bere ya. Nah, biarpun di kampung harus tahu berbahasa Batak. Tadi aku kusaksikan di rumah tadi menyanyikan lagu Batak, lagu-lagu rohani. Song nasodok kamu meredelai. Nah masuk di sini untuk kemudian hari. Tung pernah sono bagasnya pakatan namin wain diaka di pos tadi. Jadi tung jualan dari on murama dabo muda ke rejeki terlubu bima aka di pangaratuan. Son hatan matuan nama dokon. Di pati ujung di domi paian. Tutu dia pe aka leku doho ibotoku sudah aka piparan ya kana boru. Saya husima dapota parsaulia. Tutu. Menista batua perlinggoman si borong. Debatado si tua. Sudah mahamu aka pinoper ni naboron.
dinamoti Tuhan. Hemat tuh. Amang permusi nami. Jadi on dak kami molo ulos si pasaton nami. Hah? 5. Lain ni ulos holong. Ahui sama ang baru. Jadi mulai ate. Naing pasahaton ulos mahami tu pargelengon nami. Di selani dihamu akang baru nami nakingani ngadi guari. Rohamu mangalap ulos. Gabi. Baik kamu amang permusi. Baga baik kamu. Iya. Iya. Iya, masuk Bang Muse. Tunggu Pak Abdul, betul lah. Iya. Horas. Iya, mula kau tempat. Iya, mulai ate tulang. Jadi tu hatta tu songoni pe gurming ni ka ulos tadani paspasu na siya Tuhan nang sipasaton nami Tuhan pargalengon nami. Itabana nang adu gurang doi wak kami ulos siya tongan dibagas nami perhiti pasu-pasu na siya Tuhan. Ane pasaton nami ma ulos solong ang buru. Asa riding ma ina maulalang buru. Asa isom man yali pasat time ulos solong doh isom ma isabi hami hamu pargalengon nami. Mala ate tulang molo nung adus sukumuna terlumubi hamu akka hula-hula nami. Oh, sotit nice tabi ang buru. Sa tabi amang buru na burju. Tuyan ini mas paing otak kita. Wala sangat tu hula-hula nami si tumorang naibaho. Stok kamay tulang raja nami dang nalupa hami na marna tua-tua. Boha akka tulang. Asa pasat tayo pertikiat di hamuna. Radio tulangi. Kami akan adong dison. Patupon nami do ba tulus na mata mi pasat tami. Hamunge pasat tamu tu na mangulu. Warna ulos sinokom. Makkokom na uli, makkokom na denggan. Jadi mula na joloy, mula mangulu, idokon, ulos holong day. Alay mula tu na mata, warna ulos sinokom. Ulos parpudi sa hali, ulos holong nami, tunaboro nami. Molo pe songoni na tarbek kami atas nama margas tumorang. Songot tulang na namateon ba las marhamuna. Jadi asara di rohata. Ay dia duduk kami nang udah. Ada kita Oh. Ini betul kami natuli pe songon dalihan natulu balas marhata te. Nabaru hasian. Aku pasaton nami matuho ulos perpudi manang ulos sinokom. Pasaton nami may digijang ni ulos tutuk batangon. Saya makokom nauli may makokom na dinggan tu saluhu na aka pinapar na tininggal hamu. So ni mak pergot nami bay majolo ba. Ahdo godak tortoron nami pasat ulos tu beren namion. Lihat tuh kamu tolu hali baru pasat tamu non igijang naon. Oke. Tolu hali. Saha manauli saha manadenggan. Rupa saat tayo mau si acara tumalaw. Las tauruti maamak kang buru. Gabe tulang. Kebetulan sesamo sirrohami jala di paborhat dosiani ulos to rabu jala pasahato din nahu pargelengoni marhiti pasu-pasu na siya Tuhan. Saunari asariding ma raja niya kang buru nami asarohami hula-hula mo na pargamalaw ng salhu na hami hula-hula mo na yung pasahaton ulos solong las isomma husabi hami akan napatu si sabian di hamuna paragalingon nami. Gabe tulang. Gabi mang baru
Jaido rohata di somata pasahat aka hulus holong na besebalgan rohata. Abu betahami igudang nang bro. Tarsono di hitabon asuhut. Asara pak jongjok kita saluhukna. Kebetulan adong dosi pada dalam ni aka hula-hulai ima ulus holong nak ngani. Ido mang bro. Sada silepa gadong dua silepa puli tu ICP hasatan. Oh, lo mang bro. Sudi dono dapatan uli. Iya. Mana ICP hasatan nak nang dos do hita taruli sudi aka pasu-pasu. Ami. Toy na patu ijolo. Na patu ipudi. Okay. Yes. Iya. Tasiuk natulang kay tasiuk. Tapohol suri kelek tay, tapohol. Tapohol kelek ta. Ema. Mama, sana. Iya. Tapohol. Oras. Jadi songoni ma amang buru Gabi ni malau ima sian pabayu suang songoni dohot. patobi. Yon, patopi. Jadi kebetulan suang songoni dohot di Hamuna. Apalah tulang ni di nangon raja imar kasih tumo orang. Na warngin hubigi sian di raja adong lo digorau Kamuna satu. Na ibahaw dohot situ orang. Gabi amang buru. Alay warna tapak nakikutang yok kami ima asli do hula-hulai situ orang na hadir di Olo ulo. amang buru. Di sila niya karaja nami salu na nang pinasaha mo na paso-paso mardongan ulo si Toro Rabu tong posrohan nami buak kamu hami di tangyang muna ang giat ma tuare na mangihutohon na sa huboto kami madapotok kamu hula-hula nami lumulehe benon nami asa dapat akada ni ula sinor nang pinahan ni aka pinupus ni Tadimon molotong songoni pe akaraja nami nabuh pasahat kata hamolate tu hamuna hula-hula nami salu na lasma rohamuna. Gabi Sila ni iya karaja nami dinang roh kamu nama mohol kami akageleng hamudo mananahok kami aka pinupus ni Tadimon tang sudah inna pudung nang pesosako jadi palia Gabi tang mang sudah padalanan nami ada niuhum tuam katulang nami salukna nang pepabanan nami susadia asa mangaradi mala aka tulangi asa roh kami dalam nami marsobahu maniuku aka salukna hamu hula-hula nami. Jadi magaradi hita. Songo padohan di perkelengota nang rona sida songon na maniuk manang manobba hula-hula na. Asa totong tabay berisata. Laro mahami pasahaton soba nami uhu maniu akarajai saluhu na bay majolo godang sobainon
Ya, pati kasamu nak kapar musik nami. Alay, tambahin sa sautik, tambahin sa sautik. Iya. Iya. Di hula-hula, di halakan natin ini. Pangulian natin ini. Iya, tasiu kiat katulak tayo na, tasiu. Iya, iya. Yoma hula-hula nami, jalan nama Balau. Balau, Balau. Oh, okay. Jawab, jawab. Pangulian Pabayu, dia pangulian di Pabayu. Balau. Bisa balik kamu na, pangulian Pabayu. Sekalian, Yoma, tulak bola di Hamona, tulak nami, hula-hula Balau. Di hula-hula nami, pangulian, oh baru Balau betul, baru Balau. Baru benang, baru Balau. Hula-hula nami, pangulian siapa Bayu? Bosan, pangulian Pabayu, ya. Di hula-hula nami, pangulian sian Amani Bato Pinakiran. Pangulian, ya. Siap. Gabi, tutulak nami, ima tulak na robot, ima Citumora, pasatay mo na, Citumora. Tabahista.
mengumse. Wah kira-kira ala kebetulan sangap do taha terlumubi di tulang nami Upasa hatai mau tulang nami asa marhata tulangi. Hisada hatama pangulian nakkanin siya babayu do patobi. Sada hatama hamu Sada hita hatama? teh sada hatama hita. Gabi memang bro. Gabe jala hora sekatulang. Jadi sesuai di nama dia raja kita naborngin Gabi memang bro. dibigi akar raja terlumubi di hamuna hula-hula nami. Adong do hata nami sian bona suhut akageleng mona. Dung sikop tataruhon deinang nong sarmatu tengana persatu kenani. Oh lamang bro. Tetap do bahasa nami alamawes sami di akka pasu-pasu di mertongan ibagas do hamu patakun nami. Alai siad dos ni rohata terlubumi di hamu katulang nami. Sikop di buguni alama mata tapature. Gabi memang bro. Ala sesuai do ahain hamuna gabe jala horas. Di bagasan niya karaja nami di bagasa partikyon asa sipul do diaka songon ulau di jabu asa Gabi, totong upasatami tuhamu ada ni imba patako hula-hula alai mulo hami madokon mulo tung songo dia pekaraja nami satong gabe manarita hamuna saddo gotil hamuna sibe munai berek kamuna akapen pun sita dimuna nak karaja nami. Oh lamang bro. Nah songo dia pe akan napinuka ima aka mas do hoda do ai nama ima do tano nama raik mulo hami madokoni napinak pinatupani pamarita ima pasatami akaraja nami. Ni oma tulang kucina. Berek kamu makin na songo dia isini lubung ni. Oh lo itu. Hubereng mo jote hubuk kamate. Amal lenge di balat Cina iba. Mauliate ma amang boru. Ngahubuk kami belubung ni na boru nami i. Jala tonahina hiape jalo ma hupino parmi. Jala siga ma lubuki. Jala ngatakas hubuk kami amang boru. Lepak dotutu ngadisibe hodana disido horbona. Ale pasahat tamuma doh tano ridokon adong di hata doh tano imadalan para mano-mano atu hula-hulana adidokon 3 hektar. Patuduh hamu meang boru asal lasrohanami hula-hula muna mergamalau. Mulate matulang takas songo natin natak muna nyo nakapinupus nita dumu una onang pe adong tonani deinang nang sarumatuon. Adong songo nandidok muna itano manang nabagi terpe ima parmanu-manuan. Alayar selama di ngoluni de nangon kami akaya nakonna gas sudah bisa lehukna ahana pinukani na tutuon molo tung tangan nami marsoba pe pataridahon na pinukani na tutuon benon nami masoba nami ima na pinukani pa maritimo pasatami ima saluhukna akaraja nami Gabe maang boru ngos hutung gunian jala terbereng atau tabereng waktu tuh saya do pasatan nami katalang bana na tutua nyona na tutua. Oh andok anwar bagi tadi dua. Suruha. Gabi mang boru ngahut sigat tami be. Ngai sobe hodana di sokorbona di sodoh saluhutna kapahanana jalan wahida hami dohot ulos seraburuki napinar berbagai naboru nami i ala ngadi pasada hamu bi amang boru. Ala ni imang masalah sarohanami amang boru majakon. Aido hatanyada doi asapulahu jalo hami jala ido si hutunota. Ala sebudi nama dokon akang boru nitari duhut mangihu rin na rata-lata. Nung masikop hita makatay, itaringo ni pakatayota na yung maminambar jabrak kaparhata. Pasahata mo na bergebek kamu so, bukatok ko mabek kamu. Oh baik kamu na perhata dia kade raja. Bek kamu, bergemet to bek kamu. Amuna do dokat tubuh ni halakod na diso. Abel gay ka namang baru. Oh, namang baru. Pamu majalot, ya, ban, pasataw mo enak. Ima. Dia. Oke. Jadi songonima amakang baru. Marhiti holas rohata. Totok kita di ramau Tuhan di mangulahon ulota di bagasan sadarion. Imana iguari nabuka hobung. Di son upatu pahamido. Songon dekke simudurudur. Dekke najagar. Doho iddah halas. Asimat tong rohani Tuhan. Dinasiga tong mumbai jala pangano mumayakang boruan non. Las matong rohani badamu. Jala las marohani todim. Asa udur matok kamu tudolok udur mahamu tuduruan. Dinalaho majalahi akka ari-ari. Doho akka gabi akka nanyulan ni tangamuna. Tum songoni penaboy terpasahat nami. Las ni rohanami merupok kamu pergelengon nami. Gabi ma jala horas. Jadi mulai tema di hamuna tulang nami, hula-hula nami rajai.
Simalau. Baik masih dio las padu matong tu hasahatan. Iya, horas. Peserta yang pertikian dia muna amang berunan. Jadi mulai teh. Jadi hujo kami mamusai itu hula-hula nami, tulang nami rajai pamupus Imam Marga Sinaga. Asar romah muakaraja nami tulang nami. Ma, alana jamon ngajam sada. Manang buhape unang manegoran do diakan na tua-tua, hopar di parmanganat tanggonon non ngalewa waktuon. Ate, sabilan non baca muna tu si. Oh, lo. Jadi hami di jojo muna mulai sian nama mupus tulang bona nyari satu hula na poso. Sabar dalam mahamian no dison, laos di anope huataho kami di aroro nami. Asa merdomu tu si raja namang baru. Marhite tortor liat-liat, laos disima upasa tamian non. Huti-huti ni natulangmu ima berupa harbuebir. Dot, eme namarludu. Jadi di lalaroha, amang parmusin nami. Hobar di panomun-omun ni raja namang boro nami si hotang. Laos disomannya kami mengaliat asalia parsalia perhorasan di ulau saur matuani na boro nami. Paano namang musik na hobar tu si? Iya, baik godang panomun-omun. Takasuhamu emang baru hutulang mo naon setubao. Takasuhamu to. Kasam. Ida. Atar sangonon. Kebetulan malaboru apala tubuni na tutuang majolo di jolo. Di homakang tiga matubuna. Iya. Takaso ita to. Oke. Ala. Unang ipu di ho like ko. Ido. Ido. Udah emang permusik. Batiara. Iya. Sekalian mah dihamuna Jalamu boras piro, dai dia, por ni se hotango. Jalamu boras piro. Boras pir, jalamu. Dai dia do boras baru piro. nanti bisa do baru nanti modal barsku. Bisa. Iya, bisa do baru nanti sejalo barsku. Iya, marlupa hina agak kena babak tak kena tulang. Sudah kita gelek di nukut. Bapak babak kena tulang tak. Iya.
Kadereng dia kabar tikian. Langsung mabasu lekok kamu nah. Iya, basu lekok kamu nah tulang munai. Iya, bahasa mana tolak, bahasa tahu mana tolak. Iya, bahasa mana tolak, bahasa mana tolak. Iya, kawereng akka pertikian. Bahasa tolak tolak kai, bahasa. Doa masalah semuanya tolak tolak kai. Iya. Iya, bahasa mana tolak, bahasa mana tolak. Iya, bahasa mana tolakku, bahasa mana tolak, bahasa mana. Iya, kalau kamu nama, sian hula-hula tolak tolak teh. Kalau kamu nama, atau baik kamu, atau. Iya, bahasa mana tolak. Bahasa mana tulang. Iya, lihat. Iya. Bola nomor dilihat langsung mati pengen batas. Iya. Jadi hitaima raja namang baru si hotang dison rohami hula-hula muna pamupus sinaga molo petung sono di kehadiran nami asima rohani Tuhan tuari namang ihuton lamar tabat-tabat tong dihita namar hula-hula baru diakka pasu-pasu nasihat Tuhata mar hitaima raja namang baru denang pasahat tami huti-huti ni natulang muna digajut nagok tadok nagok namarisihon eme namar ludu. Asima rohane matta debata tu hari namang ihuton. Dibu-dibudian ni naboru namion semar ludu matong persaulia perhorasat di pasu-pasuon matta namar tua debata dianak soni nang dohot dibo. Marhitima raja namang baru asa songon nang puasa nami di atas ni tadok namarisihon eme namar ludui dohot rudang marata asa tu sangkar maporik tulubang masa tua. Dipuji-pujian ni naboru namion. Dihamuna saluhu na dianak nang diboru. Saydahu matok siya kamu nakasahit. Tugabinat tong nanulan itangamuna. Las marhitima raja namang boru. Dibagas gaju nagoki harbuebir. Asapir mapoki bahul-bahul matong pasalongan. Dipuji-pujian ni naboru namion. Dihamuna saluhu na. Say jamu-jamu matong. Diaka dalan niya kapasamota. Matutu. Gabi majalah horas. Molori parjong tahun. Kebetulan saya dan Lohita papara putra tugas sinaga. Ada sinaga do pamupus, sinaga do nang bonan tulang. Sinaga do nang bonan niari. Mohon betul saya tata, ipadokan di boraspir, hatamido, hatanami aparoli. Tarsoni mas ya kami bonan niari molote. Sian hula-hula pengulian naposo. Iya. Jadi boleh mak, bolo taringo tu boraspir, sisa dah hatamahita. Manang buhapen no dia cara tong dopa bertangkap jojori tak. Joni ma sian hami pangulian ni anak. Ah, joni ma atas ya kami. Di zona non
di Harbuepir mulai siat tugas sinaga masudian nonon. Gabi. Ulos sitoro rabbi nang hupatu pahamian non sihatani Harbuepir man no sude dison. Alay manang betul. bohape sian nama mupusi asau hatahok kami sihatahon nami songon tangiang manang parhitian na kapasu-pasu ulos na gajang sitoro rabbu. Nalaho si pasaton nami tuhamuna saluhu na raja namang boro nami. Didok na matua sada silop pagarong 2 silop papuli. Molopet no raja namang boro. Manang napiga-piga hamu asahatan na saluhu na dohamuna dapotan na uli. Manang Manang buhape among tapori majodi patdohan nami hahangkim na dong dison. Jadi itu dia mau penaparnya memang baru nami. Soro kami sian boho. Dina marujung ngolo mana baru nami na burjuan. Malu na boruon baru malah udah teh. Si matuana ma na baru nami. Jadi itu haroro nami robo muna tu kami. Bah, amar ujuk kape na baru nami on ido haroro nami. Jadi menentung songot dia benon, amang baru. Na wutar patupan nami, songon ulus nagajang. Las marohamu na surya kape no parna. Betul lah. Songon ba, udu timah ba. Jadi songon lima teh, abu betau dutia teh. Jadi raja namang baru marhite parsarumatuan ni na baru namion. Aladong do hupatu pahami. Ulus nagajang sitoro rabu. Na barjolo dihamuna anak ni naboru namion opat. Atur mengaradi opat. Mulai sasyakangan sampai saat. Iya. Opat. Iya. Toro rabu. Tu pamuruan nami marga siotang. Main namang musik na hobar tu sih. Mula tempat. Iya. Cepat. Iya, mula mau tempat. Mula. Iya. Horas. Iya. Jadi malah sikop. Kalau nggak sikop memang baru anak opat, baru 2. Jadi mengarade mah pahopu pangguaran. Mula mau tempat. Jadi alam sikop mulai si anak sampai tunono mangarade mamuse na boru nami manang amang boru nami hinanna martino dohon. Mama parmusi nami. Ala takas widahami do dos nitahini. Raja namang boru nami on dia kana marhamaranggi di dok nama tuan ya do pagabetong natin na matabawan. Tuari na mangihutod di budi-budian ni na boru nami on dia kasalu na lakon na marhamaranggi. Ari na dotong gabi ala tot do na sida marsi paulolo. Mana mang musik na hobar tu sini. Parjolo maho. Iya, parjolo maho. Iya. Sada dua para. Oh iya.
takas tangtangihon nate Raja Namang Baru. Betul lah. Dinongsahan nakingani ditarap ni amang boru nami opuseris doli na Martino dohor rap dohot ibotona totu sahali naim amu setu gijang di amang boru nami Bapak na Martino dohom mahamu namang boru. Nebe namang atau pita. Orang so pasi ko pami Raja Namang Boru si Hotang atik boha hurang. Jadi manang boha pe Raja Namang Boru si Hotang moluadong sa daulaon saikon martahi marsukud doiba nalaho yak kapaturehon diak kaulaon. Asi maruhana matadebata tuari namang ihuton lumobima dia mang boru nami namanuturi ulaon ni apala amang partuaw ni na boru nami opu serius boru malawon sa di barbisu itu hamawamang mangulahon di tonga-tonga ni keluarga besar si Hotang. Ang iya matong marhite ulus na upasahat tami ulus nagajang si Toro Rabu. Si gajang matong parsaulia parhorasa do pasu-pasu na matadebata na apa dimuton ulaw ni Raja si Hotang amang boru nami. Betul lang, betul lang. Oh persinabul. Langsung mah satu. Itu langsung mah. Amang promosi nami. Asa upasahat tami. Paritan di kapasu-pasu do tangyang nami lasroha nami. Na di pature-ture ni Raja Namang Boru nami on. Ulau parsarumatuan niyo po serius boru manalo. Ba namang musinaho bartus. Iya, Horas. Jadi soni Raja Namang Boru si Hotang naboy tarpatu pahami hinalas ni rohanami ulos gajak si Toro Rabu asa saham masulu satu betian di tegaras di Togo di Labuan nunggu pasahat tapi Raja Namang Boru si Hotang pariten pasu-pasu ulos nagajak si Toro Rabu dipu-dipudian ni naboru nami on sama mugabian satu saratan saluhut na mahamuna diramoti Tuhan Ima tutu. Jadi imajo sian nama mupus iya sian hami hula-hula muna nama mupus Macailas dorhanami jala torop dah hubak kami diakka si palas roha marhite hon ulus nagajang si Toro Rabu. Alay molo pe berupa parsanggoma kubay kami maksuk nami di sisian nama mupusitong asa totong do martabba-tabba di hamuna sadani roha. Jadi lah supasada hami man noni molo pe songon niro nya kaputan na barjole sada silo pagadung do silo papuli molo pe ding sada non hamu hasatan na nang sudido hamuna dapotan ulia temang baruate. Gabi masalah horas. 5. Mana mang musik na hobar pasar sada. Sada doon. Sada lagi. Sada lagi. Saranai, tumpah selayang toh. Saranai, idea. Mewakili berselayang. Mewakili berselayang. Iya. Horas. Oke, jadi songonima ate Raja Namang Boru las marohamuna saluhna asa hatok taban wakton
Jadi siya kita mesti nama mupus ngasih kok bete. Di bona tulang hatani hahada din hatani ang gina. Sama di bona ni are. Lumubi ma di amang boro nami marga si hotang. Gabi tulang gabi. Amang boro mulai hatai bonar nyari panggopar. Isor rohami songon hulu-hulamu mora nyari. Gabi tulang. Di haroro nami bolo petok sopiga hami kamang boro. Molo kami pero balas maroni yak katodimu las maroni yak kaberamuna. Mula tulang. Amang boro na burju. Molo petok songon dian non nalas patupan nami berhite yak katangiang. Songon ulos to rabu. Asolas rola kang borokko majalo yak patupan nami yak hula-hula muna lobo bimahami bonanyari. Molo hami amang boro na king penghudok. Molo hatai bonanyari panggopar. Alai mula mandok hira sogboto do mami yak konulosona amang boro taringot yak kami tulangmu manang bonanyari. Anggo hamin yan, dang may bir hami margelle. Alay ala sesuai dos rohani hamo kang morunan berkasih hotang. Ikol 5 do ulos, jego hami siya nakatulang umuran ni ari. Dang tartiti ulos ya kami, luobi ma hami ak kahulu-hula muna. Bereng manay pamupus bonatulak bonanyari, sulido hami kahulu-hula berkasih niaga. Betul lah. Alay wala to sanibe, amang borosyan sedus-sedus hamuna. 5 na ubat apa hatami. Aso las marohani bedamu, las motor di mumna. Alay ko amato amang boru. Tuk sawarani daw madok. Mang na hudia hapi akan non. Hulala ngau malo amang boru. Patuk pahon tu dia hapi akan ni ulos siya dusur hamuna. Na 5 siya sita surata siya tongkorata hita amboru. So ni masa kami songon bona tu bona nyari tulang marga sinaga mau late. No? Nunga tulang. Jadi sa lima ada orang suhupit tahami godang. Lumabi madi hamu amang boru nami. Amang boru na burju. Gabi tulang. Lumubi man ang kay boto nami. Isoro hami songon tulangmu marga sinaga siap bonanyari. Moro petuk soni na botar pato pahami. Songon ulos so rapo presiden tangyang nami tu hamuna. Tangyang nami amo tali bata. Dabo na nyuluan dupak na nyalahan. Manang tunia be kamang boro ko mangalaka lumubi may keluarga besar marga si hotang. Saya matali bata na manggo kay pasmasuna. Amang tali nami. Bye musik tusi. Iya. Betul lah, kita ada mengalah. Iya. Kebetulan nak kisah katulang nunga hujalo biya aka pasu-pasu mardungan ulus itoro rabu naking tarlumobi siya bulan amak suang songoni doho tulang pamupus naking ani. Mula tunggalan ido gornya reonanya karajay ima naking pangupar panggabi mabonanyari. Dia dong do pedisyon aka anggi ma nang saha matuawi anggi unang gabi dong na tadi. Ido. Alang nga do surahnya kang bulukon na urjuon. Dihamu pa dinami. Bayan musik na hobartusi. Iya. Oke. Jadi salima mula tema Tuhan, mula tema nang dihita. Lumubima di hamu geleng nami berkasih hotang. Amang boru mula betuk soni na utar patu pahami. Sian hula-hulamu bonan yari berkasih naga. Nya sudah duhami hula-hulamu berkasih naga. Lumubima na jong-jongon. Alai na tua-tua, tapak na tajam na rim tayo guguna. Jala huberek kamu geleng nami berkasih tapak do rohamu, jala rim do rahimuna. Do na tua-tua anya pagabe na rim tatabuan. Ari mu magabe asal ma olo toto kau barsi paloloan. Kau kami lumubima hula-hulamu bonan yari. Sian berkasih naga naro siap perbulan maulate. Maulate tu. Ala kebetulan acaraon sahatu hula-hula na poso.
Jadi kami perjolo mangalap hata di hamu donga sa perjongjongan hula-hula na poso. Tukpe perjolo kami unang duhali jongjong dok kerajaan nami. Jadi marsatabi kami dia ka donga sa perjongjongan hula-hula na poso. Kalau kebetulan do kami nama mupus. Kami bona nyari, kami bona tulang. Kami muse hula na poso. Jadi songon ni mataringot tusi. Jadi mulai ate tarlumobi di hamuna. Jadi kami neng pasaton namin ulos pariten ni pasu-pasu tu tubuh-tubuh ni nabor nami naksar matuon. Jadi si donon nami kara raja namang baru. Sondot na tua dangalan ni gudang nasan Yahud, dangalan ni otik nasan Joput. Jadi tungpe nasongod dia no pinasahan nami las maroha muna. Gabi to lang gabi. Jadi na padua ho nagdorok si pasat tami. Niyan protokol namin do pasaton yan no makatahoni adong do di papungu kami gati ni Boraspir. Oti susadia akarajan emang boru las marhamuna. Maula ate to lang. Jadi taringot tu ulos. Abang boru. Sesuai do konsep na diri raja si pasaton nami 5. Jadi artinya rupani nang pelima uloson. Bolo kami bolo pasu-pasu gudang dubok kami. Marhite siang tuhata. Siang gia marhite uloson. Lamu marlibak gadda pasu-pasu. Jalom muna di tonga-tonga ni keluarga ni naboru ng sarmaturon. Jadi sesuai tong raja 5 masih pasaton nami. Sada may tu hela nami tu buru nami. Sada tu pahopun sada bima pahopun nami. Kami ulos amang boru. Jadi songono nakang. Narohami tu baga sa tikyon. Nyodo pa pukuna duon. Tidak pidok selija. Meletup pe. Songono perno nami day nang. Lasang rontot. Sanggia madapo mangi tujulan nyarion. Narienggan na boru. Dosok songono naksilija. Serong malabam na boru. Boruku. Lija. Sedapon na uli mohong kitujulan nyarion day nang. Topo tulang musa ni kudoy nang. Alay songono maapi patikian angki. Las marhamang ki biar nami do tulang melutup behol songono perno nami yang kita terdukku nawang ki mananga. Natulang. Sehat mohong kitujulan nario kam na 2. Satu buana naman yan ang mau nangki. Terdoh tonggi mangi tonggi tu parhaso tadaburku. Manang bahabi na inang kuluga mudo tungamu sarime tua tujulan nario. Asalas roh hadangki bisa tinggal lupa berkuberik kuangki merumah tangga. Ido pangido aku dinang dah. Saya dapat nading gamada punanang. Saya dorma tu dua ke pasariat di taramu doh silija. I masih doh nok di bagasat ko dinang dah. Saya memuda nang dah. Maula ate to lang. Jadi mulai ate mak kado kukobiak kang na di rohami. Jadi songon may atani opung may atani simatu may tangi may. Jadi songon mana malo nami. Sondot na tutua balit ang mapagabi na ni tapuan. Ari muna keluarga si hotang gabi. Jala saluhut na mahamu marsiololoan. May musik kasi pasat tami ulos. Kita do mangalap ulos tasyan hula-hula. Iya, langsung melepak kamu naik. Nah, masuk. Iya, mula tempat, mula. Horas. Iya, horas. Jadi buat kita ngasih kop sudeset kita. Marhiteima raja namang boru. Adong dison hupatu pahamian non. Songon tangyang nami mardongan ulus sitoro rapu.
Molo penor raja namang boru di dia hasahatan manang dia nak sakangani sa utino dohonna suang soni do akai botona nang sude mah muda botan ulia ke layat ya kai to. Laos marhitei meraja namang boru. Adong do dison hupatu pahami songon gatini ulos sitoro rabu manang harbuepir berupa ringgit sitio soar. Na pinatupa ni sian sinaga tulang pamupus boru bere suang sonino bona tulang bona niari sahat di hula-hula na poso. Asa sititik masih hopa golang-golang atong pangarahu. Otik dia songon pangurupion sian hula-hula tuhamuna pamuruan nami si hotang. Tuari na mangihuton, tuhat debatama totong na manggohi pasu-pasuna di hamuna saluhuna. Ima tutu. Jadi hatani harbuepir sada mahatata sude sanana kate. Jadi tabai boru nami ma. Hah? Iya. Utusa kamu. Di pasar rumah tuan ina boru nami on. Asa hupasahat tami, tortor nami, pohol-pohol nami, doh mana benebei hamuna kapamuruan nami. Atau ngamang permusik. Nahisani mamay namang asa humato pita. Ngabotari. Iya. Jadi karena pasahat tulos sorong jolo mahina. Yo, jaga. Oke. Kita lanjut tuh Mbak Kana tulang.
Jadi sonima raja namang boru si hotang. Dima hamuna Iya. atur hamu Jadi, raja nami. Molohita yudoran ni sinaga sa luhut na tayo. Ngarade hita. Ito boru. Roma Atong nama lo nami. Lauro mahami marsoba uhud maniuki akka hula-hula nami sa luhuna atong bay majalo godang sobay. Iya. Taja lang, taja. Siuk, waka na tulak. Iya. Iya. Iya, tulak mabos ka. Yon tulang pamubos sinaga. Tulang pamubos sinaga. Babi. Nakin bonani tulang. Anong gawadi bonan tulang? Oh, bonan nyari. Iya. Pakatang. Yo. Iya. Sada na nakingan. Bonan nyari. Isa na sila. Bonan nyari. Ah. Hula. Iya. Iya. Sudah mata siuki. Anong to benar? Sudah mata siuki. Berjolo tutulang nami hula-hula pamupus Mardak Sinaga. Semoga baca ka minuman. Nyomba tulang bolo di hamuna tulang nami pamupus. Iya boru ni tulang nami. Hau pasatan di boru. Yo saranai tulang pamupus Mardak Sinaga pasatamu. Ay dia minuman, kamu na minuman. Iya, pasama. Dah boru, pasat boru. Iya. Di hula-hula nami Bonaniari Marga Sinaga pasat kamu tuson. Iya, Bonaniari. Bahica, sano. Hula-hula nami, hula-hula na poso. Hula-hula nami, hula-hula na poso. Iya. Iya, sama. Hula-hula nami, hula-hula na poso. Iya. Yo. Bahica hita. Bahica hita semanggi. Satu pita. Dari pengaruh nama kita. Iya. Horas. Jadi perjolo hula kok kami teh. Wah,
Sopong babasat. Iya. Jadi mau lihat mak. Jadi Raja Namang Boru. Gabe tulang. Mulu haming ngasih mangasak bion nalan inong mali. Alay sotong gabi ala nong mali hami lasu disilapok kamu muse. Di laut tasadarion. Suangdo songot di perdohan Namang Boru nami. Nong martungan ibagas sita. Nian molope jumulo hupudi dia kapelaksanaan na Raja Namang Boru. Dison adong do hupatu pahami. Nian kopardo di habata kotay molo manapol mabuka nina. Alay manang buhape Raja Namang Boru. Siya dia may perjolo. Siya kami do perjolo pasahatan. Siya kamu do. Masuta katulang tong sono may sa asasikop. Dia ka ulaw ta nakingan nung asahatun na tuta ni huta. Ala kebetulan adong doison Raja Huta tersok kamu auduti kamu nak raja nami. Saha ma tu Raja Huta tu raja na dapat doh tu pakulan di Huria dan pemerintah setempat. Dong do hupatu pahami. Dinetik sosadia berupa dekke sitio-tio namu pe berupa na pinatupamani pamaretay. Didok nama tua di Raja Namang Boru dekke sitio-tio namar siaku pidan nalas di atas ni pinggan nahot. Molo petung songonot tupa na Raja Namang Boru na hupatu pahami na pinatupa ni pamaretay. Molo non ditungan ni bagas na lau parsuli hono muna sa titik masih kopagolang-golang atong pangaraw na. Otik susadia na pinatupa ni hami hula-hula pamupus na dua. Tuari na mangihuton. Tuhat di batama tatong na manggohi pasu-pasuna di tasalun. Patutu. Pasahat kita. Jalo kamu nama. Iya. Jadi mau lihat tema di hamuna tulang nami pamupus. Puli jala mangiduhon. Ima godang si tiu-tiu hurasa siak kamu mah katulang nami teh. Iya. Jadi buhata hita. Tuasatan ima hita. Iya. Atong Raja Namang Boru ala nang dusta hita teh asa tinahu mamultio binaiku panguhatan. Ay mamang promosik si tiu-tiu. Laos padomu may itu hasahatan. Baik namang. Iya, horas. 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 Jadi soni mah di hamuna. Kami riwayat hidup ni omak namion. Ima omak namion namar guar Reni Boru Malau. Uguari mah omak kuda setabida. Nang purhaci roham da omak kuda atau peserius. Lahir sesorbalna 21 Agustus 1936. Guarni bapakna atau guar nepung nami Jorimus Melau. Mohon maaf tuh salah tuai atau pungi tujuh hari ison kesempatan on. Guarni omakna siait setumurang. Masa hal mah puna sekejap. Menikah itu bapak nami Jesi Hotang almarhum pada tanggal 4 September 1955. Dan moding ma omak namion tanggal 30 Oktober 2025 genap berusia molo sebenarnya usiana omak namo 92 tahun nalai molo di KTP na marusia atau berumur 80 tahun. Jadi molo song na juli kan kadang-kadang darong dapat KTP, kadang-kadang holan di surati dia hai di dinding-dinding enggak. Molo tuh bekan anak bisa song ini. Dan dapat akte pada jam 4 sore. Korni keturunan ni omak namion ima nomor sada T Boru Sihotang atau Opuswadi Boru. Nani alap ni marga segala anakna 5 dot parumain Boruna 4 dot hela. Total ma jumlahna walu. Jala bahapuna tolu. Ninina walu.
Anak peduahon warna image si hotang atau di Johami Bapak Sari. Nama ngalak boru purba. Anaknya dua, do parumain saya ada, sorry. Anaknya dua, ada yang dapat marsohosan, buruna saya ada do hela. Jadi jumlah tolu. Anak ketolu ima MC hotang, abaku main nga boding, ngeperjolo, ijo Tuhani, atau di ijo kami Bapak Gadiel, nama ngalak boru purba sesi bolga. Anaknya dua sada boruna, anaknya dua boruna sada. Napa paton ima au sendiri, alo jauh Bapak Tobi, nama ngalak boru malau. Dia ada anakku sada bawa sada boru-boru. Anak palimahon ima itoku boru si hotang atau ipang ijo kami Mama Irfan. Nah, ini alap nih markas itu orang. Anaknya dua, boruna sada. Anak pa onopon na terakhir atau disebut kalau bahasa Indonesia yang paling bungsu, yang paling bontot. Warna P.C. Hotang atau Bapak Depi. Nama ngalap boru sinaga. Najului, adong dua anaknya, ima si Depi do si Lija. Habis si muse mengalak muse boru si ringo-ringo, anaknya saya ada bawa tolu boru-boru. Jadi totalnya onom, hela saya ada. Jadi sudah ma paparan di datu tuan namion pungu masude 25 dohot anak boru dohot pahopu dohot nini alai dangrong dopisen dangrong dope nono siap apa pahopu siap bawa. Songonima riwayat ni hidup ni omat namion atas perhatian muna sa salu na bro kami mau liate gorang Tuhan muna. Makasih. Aka hula-hula nami, aka donga tubuh nami, aka donga sahutan nami, aka udangan nami. Biasanya siapa tahu selama mengulun itu Tuhan namion, adong nomor lebih kurang Tuhan muna ataupun masalah ataupun sikap atau perilaku nah orang berkenan di hati di rohat tabe. Kami sebagai perwakilan keluarga menyampaikan ribuan minta maaf Tuhan muna salutna. Jala melarang do utang ni na tuan silahkan hubungi kami anak-anak auma anak pa tuluh molo bawa molo sesulina anak pa paton. Nah songon ima na boy hu pasap bobo atau bertahukan pada saat ini mau lihat Tuhan menasaluhna. Di alat inon, bah mulai hari acara. Jadi songoni mah di hamuna keluarga besar si Hotang Margana terlumowi mah di itonami Ma Irfan do Pak Irfan. Kami di son sian huriata ima gereja Pentakosta Subul. Natong dodohot kami marhabut niroha. Ima naung saurma tua inang nataha holongion. Jadi sidohron nami tuhamuna tungpe diberek kamu hamid torop sopiga. Maksima luma mahita ala sonari tepat bajak manang pokkan di subul asma luma itokku. Nah, di bagasan sadarion imanang borhat inang nataha holongion madapot Tuhan na memang berat do anggo persirangan ni sibuki namu ramalakei alai di sonma kita selaku umat Kristen asa pasrah mahita paborhatun inang nataholongion. Jadi songonima dihamuna keluarga besar si Hotang Margana tarlumobi perjolo dan membedakan tu itu nami Ma Irfan. Dison kami nunga pungu diber kamu dison. Tungpe songoni adong sautik
na hubuak kami songon gati ilu manetek madapotok kamu nasar sita onoddo kita lasma rohamuna tahun hatataban hupasatami tu amang gembala. Puji nama Tuhan. Di bawah satikyon, so nama nabai hata sian huriata. Dang nag kolong tikna nama sita peniba. Kolonon Tuhamu salut na oparan ni na dua-dua na taholong yon. Songon jamitaku naren dame nasihat Tuhan ima mia di roham. Dame nasihat Tuhan ima mia di rohamuna. Bolodongpe ano selesai diaka ulautan non nang tataruhon pinganan pasatokan ini doton. Dame ima mia di tonga-tonga muna. Masuk nami di sinon unang be adong akka sungut-sungut be diaka sipatu paun dus marohamuna boloon nunga sahat be inaton tu inganan pasatok kinaninon jala hamu pe salutna kapeparan dina tuaton saya dedongani Tuhan mamu di pasu-pasu Tuhan mamu AHP na diulamuna pe saya di pasu-pasu Tuhan be AHP salutna akka pinopar dina tuaton akka paupuna satu uninina satu nonona saya di pasu-pasu Tuhan ma salutna akka nasita ni rohana saya di pandarida Tuhan ima songon yakka bitang na nenak si jalo muna sa Tuhan yakka pasu-pasuna saya di rumah tutu yakka ulo muna saya di rumah tutu nang jakka hamu pangarato pe dinamula pendok kamuna saya didongani Tuhan ima hamu dilihat Tuhan ma dihama kasehatu salutna dalam postur harami di ujung di ulau nonan nonon dari dama damai do lasnero hai di tongotong jadi perkiwat nami asamat jalan kami baik majo edena kasihnya seperti sungai sekalian dihamona parubas nami. Kuria nami pasatamu na perdapara kuria nadong narosa subul oras jadi tahu dutima muse naking nunga sikop tu hula-hula ima bonani ari upang idohami ma tu hula-hula nami na Martino dohon sinaga sibolon siburian simajutak ala sekalian ma gulu kamu na jotik karajo di hamuna baru nami gulu kamu jotik karon hujo kami tu hula-hula nami hula-hula na Martino dohon sinaga sibolon siburian simajutak asa ta tomu-tomu hula-hula ta
Dihamuna parmusik nami baik kamu jo godang panamuna moni. Dihamuna boru. Ngai dia kaboru. Iya. Boru. Tatomu rajalo di aroro di gula tak. Boru. Sampai Tyson. Sampai Tyson. Jadi tersongonom mate di lalaroha tikina mga dia tido nakinyan las di sini di basahat Boraspir. Alenak pesongoni alala pasato Boraspir bay majo amang godang na Bartusi. Dihamuna boru nami marari abang kacalosa. Setabi Di siala juju muna tu bagasang kami marga Siburian buru dohok bere. Huwa kami nakening Boraspir. Asa pirma napoki bahul-bahul pasalongan. Pirma sudia katod di muna jomuk maka pangomoan. Ima tutu. Ditabanian non adong dope siatahon nyaka buru nami bere nami berupa turut berduka cita. Mulai boy man no termin kedua i. Singkat donon waktu ni. Sama hata siak kami jo. Hata ni Boraspir mau lihat mak upasat kami matu haha parudul nami marga Sibulun. Jadi melihat mak sesuai di Tongguraja kami hula-hula tahun sa marga Sibulun na yung pasaton pasu-pasu marhite ulos do Rabu di Tongguraja nung dikatai 5-2 Gabi emang gabi. Jadi tersonom mbak, mula penyan selulu dorohaku, baru si bolom mak omak tua muna. Alai tubuh di baru si boloni, dah aku bereng di son. Nah udah di si, di nalimaon, hama mengaturkan. Manang, pendapat nami songonon. Ala perwakilan na mga nalimaon, bahama khusus ma tutubuni inangon majaloon ala nadang ison anak pinupus nami khusus ma nami na yung pasahaton ulos ni daging mahami tangyang nami molo ulos nito di batama na pasahaton asal las rohani badan las nang rohani partodion upasa tami ipasa ula-ulaon akka ulos ito Rabu bay mamang godang na partusi. Iya, kita do mangalap. Iya.
waktu tempat, mula tempat. Horas. Iya, horas. Jadi arong kafe nakin torar pak dunia arong di babungu aka donga buru ka hanggi sika ni Boraspir pasatanya sa pasama. Jadi so ni ma di hamuna ya kaya nakon nami di buru nami. Arong sotik di son kuba punguhami. Jadi didok na tua tonggimot tugula acimot tu sira sorma tu mamu saluhu na iringeron itu. Ima tutu. Pasama mang. Jalo kamu na jalo. Sekali aja hupang ido kami salinay tupar mobil plat sadapi tu telu dua asa digeser jolo amang. Upasatay ma partikian tu kaciburian. Ina Maria Raja. Jadi si patupaon nami songon ulos naong sadaro hata 5. Na perjulo hupasatami matu tubuni na boru nami persangko mamay na boru. Asa hupasatami ulos na marabon tupoparan ni na boru nami songoni tupoparan ni na boru nami nang jumulo marujung ngolon. Baim majo musik taringot tusi. Iya, lawi ka mengalap. Horas. Jadi songoni ma kamang boru. Betul lah. Pasatami ulos nama Rabu anggia ma tu torok na aka pinoparni tinading ni naboron. Songon hatani si tua-tua si titik si kopado na kolang-kolang pangarok na. Tung songon pe pangalian nami hula-hula muna na marha anggi. Say tugudang mama pinasuna. Ima tutu. Nang songoni dia kata bani si buanon nami songon turut berduka cita. Na di papungun ni aka buru nami bere nami. Tamado tong hatahon nami tung pesak kababape. Jadi hatau kamu mak isi makatahon. Na marhabat ni roha rodohami ti parmoding ni inangon marhite-hite hula-hula muna sa siburian tung sosadia pe na pinapungon ni boru bere nang ibebere ni siburianon acim may tu sira tonggi may gabe tu gula mau lihat kan itulah ya pasama mulaha adi hamuna baru nami calo hamuna aja calo hamu iya to langsung mah hamuna tu meja dah. Jadi songoni ma amang boru. Aja peta mado kami dalam mersoba. Uhuk maniu hamu akka hula-hula nami asa mangaradi ma karajai. Atong permusik nami. Alaloro mahami. Perhitia dalam nami mersoba uhuk maniu akka hula-hula nami saluhu na bai majolo godang sobai. Iya. Iya, kasih maka natulang takahula-hulay sa lahot na. Iya. Yalah semarang kamu nak tulak.
horas. Jadi Binaik ko panguhatan. Bae ma si tio-tio paduma Tuhan sangatan. Ada. Horas. Jadi hujo kami musai hula-hula nami hula-hula di namar hamarangi. Perjolo ima sitohang marpaung habiahan sitohang si payung dohok silalahi. Hujo kami songonari hula-hula nami na poso purba si ringo-ringo. Jala horas, martangi-tangyak kita, dia mau kapanyar nami suang soni buru bere, unang kewe karonak kita. Jadi, setawi mana napinar sangaban, songon hatani si tua-tua naman dokon, papangan do nama katahon, si pario do nama nangihon. Sesuai hatani tonggor raja tanda udari, manang merdaraja hita makamang amang boru, 5 masongon ulus si pasahaton nami, ido sesuai kesepakatata. Gabe tulang gabe. Jadi tuksong nipe anon ulus si pasahaton nami ba las marohamuna saluhutna. Basongon dokon ni si tua-tua gudang dang pola si hataon otik gudang dang pola si pujion otik dang pola si hataon. Jadi tuksong nipe nong hapal manang tipis ulus si pasahaton nami tuhamuna. Halas ni rohanami manang diharoro nami ima halasok kamu saluhutna pamuron nami manang amang boru nami marga si hotang. Gabe tulang gabe. Aleter sama tulang. Kurasa aladong doh biar kututin tulang nami atau kamu akan tulang. Jadi song ni masongon hatani boraspir. Sokol sinokon tua birma poki bahul pasalongan. Tuksong ni pe boraspir nasi pasahat nami tuhamuna. Sepir matod di muna saya kajamuk-jamuk maka pas samotan. Ima tutu. Jadi saat nas solu saat matubatean. Saat ulaun nang saur matuon ipaturhamu liling ita mangulu saya sahat matu panggabian. Ima tutu. Song ni masongon hatani boraspir si hatahanon nami. Wala teman. Saur matua. Dihamuna saluhuna si raja ni amang boru nami raja si hotang. Isok kami roh hula-hula muna, sian hula-hula persiat, marga si ringo-ringo, si pituama. Di baga sa tikyon, tung songod dia pe, dihuti-huti ni akan tulangmu, di parbuepir, marhitehon di parsor matuaon ni naboru namion. O matong pita-pita nami mang idohot tua mata na mertua di bata lumobi masaluna di akapinoparna. Asa pirma poki, bahul-bahul pasalongan. Birma todi ni saluhuna pinopari na poro namion luju-luju manang diaka dalan ni pangomoan. Ima tutu tulang. Songon ima jodi hilalaroha raja ni amang boru diaka dalan ni pangiduan nami marhita-hiti parboy persido boti ami cia siringo-ringo. Mau lihat Mau lihat katulang kena musik panumunawani. Iya. Terus Pak. Kebetulan di Hamuna baru nabi. Asa jalo Hamuna kututi yang kada inangon.
Aka huti-huti ni natulang muna nakingay pasahat. Jadi adong dosongon ketini boraspir. Ipa punguhami aka hula-hula muna. Suang-suang ni aka pariba muna sa luhut na. Jadi tuksong ni pe boraspir na pinapungu nami. Do aka pariba muna. Say tonggi mo tugula asim tu sira. Jadi suang-suang ni tuhamu aka boru nami. Bahwa nang do tamu makuti-huti hataho kamu hatani boraspirta. Boru. Sada hata maita gawe jala horas. Song ni masongon hatani boraspir na pinapungu nami tuhamu ima pamoron nami manang amang boru nami margasi hotang. Maulate tulang maulate. Jadi uduk tusi yakamang boru. Songon ngahu juluani nak kaningan hata do papanga do nama katahon pinggol do nama nangihon sesuai ulos natahatay ima songon dalan ni pasu-pasu tuhamu aka amang boru nami 5 ma. Jadi halo so itu like orang sehat suang-suangoni yang muna marang-marang lasir waktu pamer bui do pelek kondesa ro sekaliman tutuson alai harus dioduli holong do amu kana marang asa dipudian ni naboron lam denggan hubunganmu akrab kamu ido kotuata masih holong ama hamu sama hamu ingot mere itu ku hosyak kangat itu dale ingoti asa lam tu kudur namu tuare na mangiton dipudian ni nabori si burji songsoni ma dia muak kay dokku na dolek ku kada partido doon masih padi multibu na kamu asang giat tuari na mangiton tarida gornya mang burunain na do na burunain sidok budi ba milik kura oras tulang malata tulang. Jadi pangido kamu karaja nami amang parmusik nami ase pasata mi songon hata pasu-pasu tu kapamurun namyon baik kamu majo musik nak naho partusi. Iya, kita udah mengalap. Iya. Jadi melihatnya naking saya naik ima ulus sorpete pasahatamu nama tudah hangon anama lek kamu terlumobi itu bereni aka hula-hulon. Iya. Sorpe mayala kebetulan yang hadir di son. Tidak. Enggak, Kami be dari di Maria Raja Tong Malima. Cak kami Sian Purba nomor 2. Jadi sadamon tu ibu toku sadanai tu bere nami natulunai labang buru matur hon anguru. Jadi songonari. Oh. Adalah anggupu daram cek udah ngerai pasat tamu kaitu ate. Mama lihat sudah ke hula-hula muna satu hata tuang muna. Gomos pangidon nami sadaroha mam sadawurdot. Oleh pangidon nami sakamu Iya mah tutulak. Jadi mah don nami tuh itu toka ngatu muna sudina taruna. Di parmusik nami yang pasal ulu sama kami guru bere nami bae maju musik nomor tusi kata nami
Jadi kebetulan nang mardela naking 5, Pak Depe, saya nak kubereng ala sorpi. Iya. Jalo main nang jalo. Sa matikyot tu siringo. Iya, gabe. Mula tema di tuhata. Pertikyanon sahak ma tuhami sian hula-hula persia marga siringo-ringo. Gabe tulang gabe. Ala ni baba raja ni amang baru. Si hobar ni si dos ni tahita di namar tungguraja hita. Di namar tungguraja hita. Dia ka dalan ni pangiduan nami, dalan ni tangyang nami. Si pasangaton nami ulus namar rabu 5 ma raja ni amang baru. Gabe tulang gabe. Alay songonom baba raja ni amang baru dos mata hita. Perjolo pasangaton nami ma tu lain nami dohot iboto nami. Sok kamu na John. Ya. Lain nami pasangaton nami ba dalan ni tangyang nami tu pargelengon nami on. Paparokat kami do uning-uningan mi ba natawi ban. Iya. Kita dorong mengalap kapal yang belum. Jadi songonima raja ni amang boru. Berarti boras bir, sian situ morang sibitu ama, boru bere doho ibe bere. Tung pendong las pasato sudien nong, bisa tanya mah tuha hangan naber jul mereka berubah mengurahon. Mulai atau Jadi di keluarga besar marga Sihotang, au anak di Sihotang dau, terbawa menulang. Alai paribaku, 5 mahami apalah pariban. Jadi inatama cekangan baru nyon paribakon. Jadi sepuran paribakku son. Abangon paribakku cekangan. Sebab aku nama baranggi. Jadi pariban. Maulai ate may tuan, molo ni pehuti do itikyon, au na kining song na lombo sao. Uber cuaca hurang nabuhado na ang doraku. Alay pasado tuhan ni, ima jo na urok ko perjulo. Alay perjulo nomor 2 umuse, maulai ate may tuhan. Alang ngalilik kita pajupa. Nyan rapiat dohami, kaliman takyad daw, idolok ko daw ang kikon. Alay nu hubereng na sila langon upi lomo sao kesehatan mo. Jadi na hurok kon peribad ngadiwan ng tobe say miya peribada hosro ala horo hubereng peuti nang horo menorson tongka estapet gajang mawur do non agi ko peribakon ala nga pesiutong imana jadi hom na mangatur jadi ila tuhan ma ima pagiron nami hola narorohan dangar menuwa kami ang hula-hula tanak ngay bayan naka ulos na nagajang do sigurang rapu Janggo hami periban na paturuan asal marohami hubereng tehe peribaki lasuraku ngasih atau hubereng ido holadi ido na hurokon jadi yang songima peribada mau tungan penon song titipan ni akangmu hurokku sa akangmu na yang jabutulah horus ya bangan ala bandulang daw hosyo tangali apa langgiku jadi na hurokon bangunang siat nilai ni bereng biama beron ngaya tusyo atong sama-sama na petsiu kita ido peribada jay menangadigan ati boha ale ngopangirak kusong nao pribadi mungkin turut sanggul ko pera kumbro sima duata iba pangirakku jay mo loboy singa hor chatter dohami iba pangirakku ale mo song ni maulala sa kami peribamu saya mamu saya sukses do aka pauputa jan tutu sa parjongjong dohami nakaningan siya kang ado si nomor 2 alay songon boraspir gatini boraspir na ipapunguhami do akka paribamu akka ito si sadabay do hamida
Gabe Si sada tulang gabe. ampolo do hami dang nagabe dua hami jongjong dua hula-hula ro gabe sada sotung gabe buti rohamuna dos ni rohanami ima ber kamu asasi sada baik kami langsung dosa sada piring ibaik kami nang P2 hamu iboto nami parumen ni naboru nang barujungon Malate tulang, songon malate. hatani boraspir mo liate mak pasatamu mak kaburu nami musik iya. ada orang sosahat dope ipasa boraspir baik kamu jo amang namalo nami songon godang manang musik na hobartusi asa ipasa pamurun nami songon getini boraspir Di hamu boru nami jalo hamu na aka boraspir na pinasahat ni kalau mau biak kahula-ulay. Tidak, jalo hamu mah itu. Pada tamu main apa tak jalo mula jalo. Tidak. Jalo hamu. Iya, horas. Pasok kamu terlalu bitu kami geleng muna calo na nga calo kami doh tinggan buak kami di tengyang muna anggi matuare na mangingut tapos sehat mahami nyop terlalu abangon di bagasan kurang sehat di pamatang tangga kok kamu na ala odo uluad di kami asa tabas sehat na asa boy mardame sonang mangulahun aka ulaw las ni rohat tuare na mangingut akaraja nami tona muna doon na hitok kami dang sudah purung nang peso sakok jadi palia dan sudah di aka uhum padalano nami tuh hamu aka hula-hula nami nang paban nami akan no sadia atong raja nami saluh na dinalaro kami marsoba atau hamu barisan muna hamu aka hula-hula nami atong namalo nami alalaro mahami dengan nami maniuki aka hula-hula duhuk barsoba bae majolo godang sobay. Iya, sudah tasiuk yang kahula-hulan tay, tasiuk tasiuk. baru pariban nami baru purba. Iya, kita akan suara berkopi.
ima mualtio na king ang naboy. Otik sasadia pinaboy pasato hamu na kerajaan nami marpangaju mahamu di hamya kageleng munon. Tangya ko kamu na tuare na mangihut. Tarlumubi di hamya kageleng munon. Asa dapotan pabagan na lomak sinur ng pinahan. Dingga di hajol maun, sehat di hajol maun. Asa gawar ni nama tuan nama dokot titin na tinaw pamen na hudong les nurimo. Otik sasadia pinaboy pasahat tami tu hamu na hula-hula nami sa na. Dimba tama namang goki aka pas-pasud. Mula te raja nami. Mula te matitutu dibaga sa tikko na kamang boru. Sondok ko ni situtua Pak ni Gaja tu Pak ni Gora. Anak ni Raja doha mu jala si boto roha. Di basa tikyon. Roha mu maradupo kami hula-hula muna marga purba marsob bahut mardonga kepeng. Jadi ni hutur dakka-dakka maka dek ebeng-ebeng. Roha mu marsob maradupo kami hula-hula muna sa luhutnan. Ba ibek kamu do akan mangboru mardonga kepeng. Hormatuon song ni mahata sian hami hula-hula muna marga purba dot sisa dahata maita Malate raja nami. Tuan ringo Pasahata butuh hamu na hula-hula nami raja itu ringo. sisa dah maita Molo sada hata do imama purba. Di hamu na hula-hula nami raja itu ringo. asa data jai hasata studio ma So ni makaraja nami gak bisa lah horas. Ya, lanjut ke kamu. song ni mamang namalu nami lau mamujungi ma ulot tadi bas tikyon lau pasata ma godang hasata do sitio tui Gabi jala horas sujo kami mau setu hamuna. Hula-hula nami, hula-hula na poso. Pasar ibu, segala manik, siaturi, sitanggang, sinaga, Jawa, Siregar, Melau, Munte, Nainggolan, Dohot, Tabunan. Di hamun Tulang. gabe kerja nami bang. Jadi orangnya mesti yau meniup mikrofon nanti. Jadi mulai mada Tuhan tah, mulai manang di tasaluhut nah. Mulut songoni penang di kehadiran nami di hamokah hula-hula nama maranggi. Wah benon alani akaula do nama bain asa kebibu songonon. Jadi adorak supasahat tami songon uti-uti ni akan tulang muna. Terus kamu tulang. Gabe jadi moha kira-kira. Jumolo mah urasa kahuti-huti ni natulang muna pasahat tami songon perbuah pira teh wa kira-kira. Gabe tulang gabe. Gabe jadi pola langsung mak. Jadi songon ima diamu pada nami asai pasahat aka inat tajo perbuah pir turajani pemoron nami bakamu jo musik iring-iring nai. Ya, sekalian mah isa dah mangali akar nami. Songon ima Aku nama nu kudo tuh hamu nak kau. Oh jadi kami jalan horas peta jo. Jadi molo na songonino rajani yang boro gabe jalan horas hitama mereng waktu kate. Sekaligus mate. Jadi las di soma mang boro pasat tami parbo bir la soma kami mangaliat. Oh lo. Gabe jalan horas. Pakamu musik na. Iya. Kapaisa sotik kapaisa. Iya. Iya, Jaturi, mangihok maraja istangga. Jalo hamune hutu tidak ka dei nangi. Iya.
Adong dohatan nama tu nama dok firmen na poki. Bahul-bahul pasalongan. Tu hari kada mangihuton di jomuk mah dia mau akka pasalongan. Ima tuh lah. Jadi sesuai dohot tonggeraja sian hula-hula 5 mah nabuy terpatu pahami songon ulos na gajang. Gabi tuh lang gabi. Jadi gajang metong berita gabi, gajang berita horas dia mau kerajaan emang boronami tak karena mangihut di pasu-pasu Tuhan mahita saluhut nah. Sada maroha dok pikiran muna tak karena mangihut terlemobi pasahaton tingana prastokinani na boronami di bagasa tikion. Jadi ulos na 5 nabuy terbuat kami songon siak kami hula-hula mereka turi. Idok rohanaminan ala raku birek kami do nang dison na boronami si Jona. Adong do dison? Ya, hula-hula sian mereka caturi don. Adong dison. Jadi mula tema raja namang baru. Manang nasongon dia be. Buhabe non songon imah raka protekinan nak kepredator non. Raja ni amang baru namang atur son. Jadi manang nasongon dia be nabu terpatu pahami na ulos nagajang lasma jalauli marhamu ke. Gabe tulang gabe. Pitu bilangan ni hari. 12 bilangan di bulan. Manang tu dia pe masari. Saya totong mahamu dengan Tuhan. Ima tutu. Jadi dia mau pada nami. Naik pesatan ulos mahami tu raja ni baru nami. Adong dirot na tua-tua songonon. De bedon na di toba. Alay na purat do di dairi. Bek kamu dihami godang toba. Alay musik na alang-alang dairi. Bain namang, bain. Ya, bek kamu namang. Arang-arang dairi bek kamu. Iya. Iya. Horas. Jadi ngasih kok besok kamu na hula-hula nam saturi? Tersong ni mah. Pinahiyaro nami terus biga perbaben mamu ya mu akarajan yang baru nami. Tersong ni mani kring boras bir. Nani buat niak kasih nato mong nakana tulangmu. Pas masuk di tutup. Nunda pokki bel-bel pesaloman. Tuku dia pe amu mangalap kakak pada ni boros juru mah ya mu akadalin pasawa. Ima tutu. Laksong ni mamang boru. Sesuai kadi persyaratan itu Raja Muna, Raja Tak, lima min namu ulus. Yang kalau kami nama dok, di bawah punami manian, buru nami, ada. Gabi tulang. Ada madi bawah punami. Lima tu nyon bawah punamion, lima tu gini nari. Gabi tulang. Ya boleh na tulu nari, kamu mana mengatur kau namang boru. Jadi Sony masuk maju akan syariat tu Son. Kasatun ulus mahami ulus nagat yang aku parboron amyona sang gejang mennegarita gabi gejang garita horas dalam boy mandi dengan naboron amyona kakena parna asa totong misalnya padang umur teturak kadinya sida akapasarian sabuna munde ka hanak jolan yo mamang na maro nami alal pasatun ulus mahami. Ida. Parimanami akan sihari mantu sodia beanon akang nawa tapertupahami akan paribamuna sono gatin berspir na tapasami tuho basela masaramuna
anggia ma boy dipergunakan muna di ulaunin na tuatohon. So ni mahata nami. Maulate dihamuna kapariban nami. Tema dihamuna hula-hula nami ima hula-hula na poso Rajay Sapturi. Asa rohami marsoba uhuk maniuki akka Rajay saluhukna. Atur semua barisan semua akka hula-hula nami. Atur nama nami. Atong permusik nami bay maju godang sabai dalam nami marhite marsoba hami itu akka hula-hula nami saluhukna bay maju godang sabai. Yuki sudah apa hula-hula teh. Jabat di Hamuna, hula-hula nami Raja Sapturi. Nang libat nami baru tanggap. Iya, orang. Kami pe rajanya kawang baru maselas rohanami adong didok nama tua makuturin neraka-daka wadidek kane beng-ebeng las rohanami dokter dinami kerajaan yang baru dibek kamu tangan nami kuhut mardongak kebeng anggiak mata karena mangihut mami tama masu matong kata bata dilema dihawa kapacarian doa kasilas ni roha du gajang ni umur asaboy tak karena mangingot las ni roha dia kaluaw nakana las ni roha tak karena mangingot alay si dohonokku tuhamu bigamu jo ake emang berwate iya gabi tulang au konaron benokku pesano tuhamu molo bature bagas ikut di jolo do berengon sekina ulina alay molo paturehon songon naboro nami nasar matuaon ipudi do berengon hina ulina posro hakku disi gomosro hakku sadar pikiramu nate. Jadi mulai itu hatta asal ingat tamu na rokoni. Jadi songon ima siak kami sian marga saturi pas hatami itu anggi duli nami. Jadi songon ima diamu pada nami. Idok nama tua tinahuin anetio binati panuhatan. Mama dihami gondang situ tio las barumu tu hasatan. Baik mang baik. Suara banggaran tak modali. Boras. Boras. Kebetulan nung ngasih kobe dia kagarni hula-hula saluhukna. Ujoh kami majalah tuhamuna baru nami baru siabolunan sinaga situmorak. Rujabu nami lahu
hujauhan na keningani. Siya bulunan nami marga sinaga si tumorang. Suang sonido baru jabu nami na kujau kami. Alay di na tikyon dang ubiga kami dope sungod dia alus niyak kaboru. Alama mereng torok nama. Mododang do kebetulan asa sadala mahamuna. Di hamuna si matuani baru nami. Sagala si tumorang siregar nababan. Katulang paronami las marohani rajai tarlumo bima di omak nami doh akang giku saluhna malau tung songonope ala kebetulan adong natu subulaka adong asahutata do ka anggita malau tung berupa tu sampai hami di son dong asahutata sia segala raja dohot dongan arisan segala raja nata pukka di hutata omak tua malau tung berupa tu sampai hami ro las maroham. Jadi naruh aku bado surata sabil pasato non las isi marahita songon namar si suka do rajani hula ite olo ate do surata ate songon dia do surata tulang atar songon di hamu akka mamoro nami gabe tulang alas Panaking jolos sa tami sa tahesi do tangan namin la sikadyan no kami. Sikadyan mahay mga diya tasong ina pakiran na. Gabi amang baru gabi. Alay itong mga sonipe nungay ba beriban na markasagal laking parjolo hataon bagay masalah horas molo di haro namin ang tarlungoy madihamu na hula-hula namin sa luhuk na markasi hotang molo tungpe songo simatuan iburu siyan hami nuaing markasi tumorang apalitikyon torop sobiga hami naro marbahabenom mamu ala partikian kebetulan onas sunari amang gabi sisa sa mingguido naborhat tu bajakan jadi masih maklum may tamang dang na alan itu isni rohanami mardapok kamu tarlumoy mahamuna hula-hula nami sa luhuk na song inang haminang nung atakas ni boto hamu bajak dari subul jadi warbahabenom maminang na molotung peholak kami na hadir di son anggaw hum na hadir do sa sudi. So ni masih nami tu hamuna ala inang tarlumumi madi hamuna hula-hula nami. Suang songo inakin songo silwa tangan nami. Songo na mangurupi tangan muna. Nabuhi terbaik kami. Sotik sesadia nabuhi terbaik kami. Sayang gia ma songo panggati ni pakku. Nabuhi terbaik kami son hami. Buru muna, geleng muna, markas semua orang politikyon. Bawa habenom mamu karaja nami raja ni hula. Kami yang nagamos semua kami ak geleng muna. Asa bu belgai sonomu setu hari marsugut haduan. Benon nami mangurupiamu akka hula nami seruhukna. Songoni mah hata ni sahat ni hata sian kami geleng muna markas semua orang. Mardo mutusi kebetulan halak inang sirpan. Kebetulan do sya arisan nami. Punguan sipitwa ma buru bere do ibe bere rodo haminang torop sopiga hamina ro siak kutata marbo habenam ma muso katanakin batung ini biharua partikian jadi naroha sesuai do angkara dasarta natabaini hita do mabaini ba tung oti pe segurang ma pinasuna so ini masih do nami mau lihat ma pinasama tu warga segala Lo nami, ibu kasatikon narohami, saya simatuan iboru, aneng pasahaton, siluan di tangan nami mahami, turajani hula-hula nami, marhite, simatuan iboru, asa bajo, nodingkan na iba namang, olo. Iya.
Hidup. Jadi Songonima sekalian mah kalau kamu mah harus pikir siapa kapar berota ima gede ima pengurusnya sudah para pemuda. Laking di pajonuan nami ima dohot marka siregar ala ngasih kop dua dona hadir di sana teh. Akka amang boruh na boruh. Las rohan nami kehadiramuna tarlumobi nama tua bulung do ima dainang na tahaholong yon. Sialani i dang naholak kami akka amang boruh na marsitaunon. Sisada sitauno do hape hita sisada las diroka. Mardo mutusi dilihat kamu do naking songon palas rohan nami. Ima mangurupi, ima manuhar pakuni day nangon. Tangyang nami itu amata dewata tuhamuna kamang baro nami.
pepeng sarmatua mahamu salahukna aka mangboro nami doho na boro nami nang aka bere nami. Sedau masya kamu na aka parsahiton abat-abat nasian sibolisi. Dipangido kami di tangang nami terlumubi di aka bere nami ia aka pinuparmuna. Aka nasikola saya dapat maka sekolah na aka naung hot belgadang di pematang na aka nasomar rekap saya dapat karek terdina maimana mamuka di parumatanggaon. Mula kami sian hula-hula muna margasi hotang totong do utangnya kok kami hamuna saluhukna songon hatani nama tua do sidohono nami pinatika kujur ma di topini tapian tu dia pe hamu saluhukna tarlumobi di rajanya mangboro nami mangalaka tu sima dapotan aka parsaulian. Hei, matu tu raja nami. Maruduk tu si aka raja amang boro. Kasatamu saya tu raja ni parboru ata ima situ morang. Jadi songon lima aka amang boro. Iya ho. Iya ha. Halo. Iya, terus Mas Sudi. Iya. Kasabe maka amang baru ka kana baru ka kai botota salona. Tasabe sudah kageleng teh tasabe. Iya. Pasatamu mah di hamuna marga sagala. Sagala, baru nami sagala. Jadi songoni madi hamona kamang boro nami majol godang situ tio jal ape homa satu kasahatan. Saya dua kali. Horas, horas, horas. Jadi alang ngasih kok besi nakam amang boro nami upangido kami jauh-jauh nami terlumabi tu hamuna. Tudong asahutan nami sekalian mah hujo kami dohot tu parhobas nami. Dongas kepartiga 13 dorohamuna sobu duas nabilek kamu do tu hami songon nerok nek kana tua maha da marlopat dibutua du suat ditolona do daina sobu duas nami di bek kamu na markasi hotang
songon edoknya kana tua-tua bagok di namar halto di tubuh di robian horas memarkasi hotang na batu pau jomu akka partia 3 nama ngapa Ima tuh. songon ima di dok nami ne papungu nami partia 3 oti dang pala si atau godang dang pala si bujion mol tuku sira saya simai tuku sira mol tuku gula saya manis mai tu gula songon ima panupaki nami songon pan pa namoru bilang-bilang muna sidok doti mau lihat ema amang Mau lihat tema di Hamona per 3-3. Selesai acara kupakido kami, kedong asahutan kami, sekaligus madohot tu parhobas nami. Ya, lanjut sama langsung ke Sistioi. Lanjut ke Sistioi. Ya, Horas. Jadi hujung kami salinani terlumobi itu hamuna donga sahutan nami nang akara jani parubas nami rap doaka parubas nami. Isoma Narapak do. Namar si sulo di tawana do hita. Sisada anak sisada buru. Bolo tumpe songon dian wain di haroro nami. Las maroha mona disi. Songon hatani nari pupungan nami dos ni roha. Asang giam mahono tujulan narioni tong gime ya tong tugula asim mantu sira. Ima tutu. Jang giam masongon hatani si jolo tu maronon. Balitang mabagawe tumadak ko si taduan. Arita madi hutaon gawe asal mahita marsi bololo. Ima tutu. Adongan. Jadi tersongon sautik alana tahun. Jadi di tahun itu nang dia kapak kebesion. Di hari dong tahun na wakobasi. Tung songon itu naboy terbaik kami tenaga nami dinalaho patupahon manang mangurubi dia ka ulota di bagasa sadarion. Jadi meratung kurang lebih be. Pabanan nami, marang pangalahon nami di ulau sadarion, sadok marpangaju mahamuna tuhami. Aido be na dia tu si hami. Agi amat wari-wari na menguton. Lamu tu baga na parsahutauta di tupat tuhata. Bayi baso si dohonon nami. Gabe kita Pak Jongjong. Godong na hobartu si. Alon parsahutaunon risa muna di si alana lasinirohat ta doon. Satu. Baik nama. Iya, Jongjong kita bona suhut. Jong.
tong dihamuna namalo nami ala Roma hami bonasuhut madapoton aka donga sahutan nami akan natutuan nami nang aka rajani parubas nami bay majolo musik natusi sekalian ma dihamuna baru nami bokamu nama ima aik sidio na lau pacahadota tu aka donga sahuta nang di aka rajani parubas sekalian ma do di aka perjambaran gabe jala horas. Mulai sana. Dihamuna donga sahutan nami nang akaraja parubas nami horas. Jadi sangani madong asahutan nami. Tinahu bertio binat panghatan. Baik ma dihami kodang studio las padumu ma tuha sahatan. Iya, horas, horas, horas. Dari nama dihita persahut tahun nama jabar tabai tema asa dibagihon. Sian aka pangulani huria naksongoni selimba sulang nang dong pemerintah setempat do na tua di huta do raja huta. Di bagasat tikyon hami do honor nami do di hamuna bora has huton. Takas songon na upa itu tami siyan na mamuka sa tunamani puli tung masay ding gado ulaw ni jala tung masay lasi tutu mole ate ma dito hatta ang kiya ma marhite-hite diaka ulaw sa leryon say jalo hamuma diaka paso-paso diaka raja nang makahula-hula say martaba-taba ma di hamu akanauli do nadenggan tutaba nama nang dia kelas nero hamuna sianok kujolan diron tidak di inang nata hakolonyon atong tung songonipe songon hata perjolo sian hami pangulau luhuria ba pos dorohan ami saluhutna naikon jalo muna may martongani jabu Ay matuhamu sila masulang mali ate. Mulai ate madi amata debata jala mulai ate manang dihita saluhutna. Jadi dison rodo hami sian Raja Silima Sulang Balna ima na batuduhon na doho dohay marhubot ni roha di paninggalhon ni inang naong saurmatuon dang sutardok dok roha di paninggalhon ni sada na tua-tua di hita alai sialani habata kota naong dapat sangap dapat tua do na tua-tuaon iben na tapes tahun
Jadi sidohonon nami Tuhamu sayang gia ma di panading ni inang nashorma tuaon boy lam denggan dihamu terlumubi akan tidak kona akapin oparna nang rodi pahopuna nang pe nini nang nonona boy akka dapat pasu-pasu dapat parsaulian jala siumur nagajang songon inang na saurmatuan. Jadi napawahon nadohot tami turut berduka cita di padaring ni dainangon son rodo hami silima sulang jala adong debek kami siluan nami tersongon adat pak-pak. Jadi nama lo nami baik damang ma musik pak paki asai i jalak kami hasuhutot jala di pasahat kami siluan di tangan nami bedamang ma. Lihat kita dah. Kalian totolu hali, kalian totolu hali. Kalian totolu hali. Tolu hali kalian totolu hali. Oke, nunga sangat telu hali. Iya. Langsung tutungan iba ke sana Iya, langsung mau tutungan iba. Kalau nunggu cekap catangan iba kan rumah hamu saya tempat. Rumah hamu saya tempat. Nama lo nami tinahuin na bual na tiyo bina itu panuhatan las bayam masih tio las baru atau sahatan langsung ma tahu bahar bupiron tadok komban jua horas beda bang Sada dua tolu jua horas baik tolu. Kami mah hujau kami tu hamuna pangulani huria nami ima Pentakosta na adong di Sileser. Asa tabahawam sanuna asa masuk kita tu acara ibadah. Jumlah ulang kita merede.
paluahon manisiyay. Bisurgoro Tuhan tak Yesus na paluahon manisiyay. Dijodoh na lang maaw tu Jesus na di surgoy. Dijodoh di surgoy. Lama aku di surgoy. Lama aku di surgoy. Di jodoh na lama aku Yesus na di surgoy. Di jodoh Kapauduk marohata martami yang mahita. Puji-pujian mardongan hamolat yang maale Tuhan di soparau nami di bagasat tikon tuadupamu. Ala totong do ale Tuhan tupakilala rohan nami galup marsara-sara. Lumubi maale Tuhan keluargaun ale Tuhan. Totong do di leon ho di bagasan las niroha di bagasan hadamiun ale Tuhan. Lumubi holong na siya kway. Ima na mangulahon iya ka ulaw paradaton ima di parmoding ni ina nahuhaholong amnyo na ni Tuhan atong di bagasat tikyo na Tuhan totong mapasawar hoto dimi tutong-otongan ni sila jala tutong mahibur na sila ali Tuhan di bagasan las nirohan na siya kay atong tiktokinay ali Tuhan naing mardumo silang mahami ali Tuhan dohot ina namin nahuhaholong yung namin ali Tuhan atong homa totong na madungani hami jala homa totong ali Tuhan nami di keluargaon asa totong di bagasang pos ni rohan na sila ali Tuhan pasahat tutut adopamu ali Jesus Tuhan nami atong songan idope ali Tuhan marhitay ali Tuhan totong matiroy na sangulo nami jala ajari mahami ali Tuhan di bagasan las ni rohan na sokay asak di bagasan iyalin nami ali Tuhan buhay habi ali Tuhan pasahaton ina nami yon marhite pos ni roha naksongan idope ali Tuhan di bagasan tikon nektari parma ali Tuhan hatam di tonga-tonga ni keluargaon ali Tuhan atong jumolo maurapi na posom ali Tuhan asa hatami ali Tuhan gabi maringaran di tonga-tonga ni keluargaon jala buhay ali Tuhan hatami ali Tuhan na gawin teo ko ni nasida songos si Maria di bigtangion hatay jala di pahusor-usor ima ali Tuhan posdoro hanami di bagasat tikol atong asimaroham ali Tuhan dia katanyang namion ali Tuhan upasat kami tuaro pamu jalomon ali Tuhan na gabi wop na husus tuaro pamu lau pasangapon warmu na badiyay puji-pujian na sangapon maniho ali Tuhan di sobaro nami di bagasat tikyon na manotong ot rudi saliling na. Amin. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percaya juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal, jika tidak demikian tentu aku mengatakannya kepadamu, sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Puji nama Tuhan. Di bagasa sadarion totu hita nunga rade lau paborhaton ina nataholongi tuingana persatokinan alai ala tuhata sebagai kebangkitan dohot kehidupan berarti haposyota iko perlu tumbuh lau makaposi hatana ima di bagasa tikyon inatana tahoholongyon memang berpisah do siak kita jala taruhonota satu kinari itu penguburan bagi orang yang percaya bahwa itu adalah tempat sementara. Kenapa tempat sementara?
karena Tuhan mengatakan bahwa Dia ada kebangkitan. Jadi untuk itu kepada kita yang hidup keluarga baik jemaat Tuhan, marilah kita berdoa kepada Tuhan supaya kita jangan dibayang-bayangi kegelisahan. Asa unang dibayang-bayangi kegelisahan kita, tentu ikon lekonota tulus tua dopan itu hata haposiota. Dalam rangka itulah maka keluarga bisa melihat sampai saat ini boleh merasakan suatu acara penguburan ini berlanjut dengan baik. Manakala mungkin doa kita belum dijawab pada saat ini, kita punya harapan esok, lusa atau yang akan datang pasti kita mendapat suatu jawaban. Itulah maksud Tuhan. Dan songon pengharapan di jolma isi di jalo isi itu dilihat. Tuhan tahu perasaan kita. Jadi kami pihak hamba Tuhan tidak hanya menuntut bagaimana kami meminta sekarang harus diterima. Mungkin tahun depan, mungkin bulan depan. Semua itu oleh sikap kesabaran kita. Sabar mahamu laho memiring inanata holongyon. Dia sudah berbuat baik kepada keluarga. Ceritanya bisa kami ketahui bahwa ibu ini berbuat baik di tengah-tengah lingkungan, baik di tengah-tengah gereja, bahkan sosial mereka untuk mata polcol mape nunga gudang dihakolongi. Aku pengennya ida polon, melung dosa itu. Cuma alani hatua muda musikali. Untuk itu Bapak Ibu sekalian, kita berdoa kepada Tuhan sosial daripada opus serius guru ini sudah banyak. Mudah-mudahan dengan doa kita bersama kita akan diteguhkan oleh Tuhan. Maka ketika Tuhan datang untuk memanggil orang yang percaya, kita pun bersama-sama turut kepada itu. Amin. Kita angkat.
Mulia tema Tuhan di pasah rohanami totong codok mamu. Isomahami ali Tuhan patuluson nalaho manarohon inanami dengan apa satok inani. Alani ali Tuhan porsia dohami di bagasako. Ala hodo haheheon dot hanguluan. Porsia mahami ali Tuhan. Asaboy di balik ni las rohanami saluhukna. Semua keluarga di bagasatikon ramoti manasida. Baik di Bulon nasiga nupari piali Tuhan. Tanumuwi matuhan di marsaulihon sudina aka acara baik dung marujung ngoluk ina sahatu bagasatikyon moliate mandi ho Tuhan pinuji magwar mo di bagasatikyon na hot rodi sa liling-liling na haleluya amin. Jadi kesempatan satu kiku pasal tam itu keluarga mamereng buhini ina natakolong yon molo adong loketiki satokin. Iya, mudah-mudahan tarani kita pun asuhut abereng ma imadai namon pekena ada orang so ditutup. Iya, kata Oma selamat jalan dak selamat tinggal. Jadi baik kami semua pinapar mo ya ina. Ya, selamat jalan banyak. Anakmu sakit di rumah. Selamat jalan dari anakmu dari Popo. Nah, ada pula tangis be, orang beta tangis beda. Sudah? Oke. Kembalilah ke tempat. Ya, ya, nggak bilang, nggak enak. 1 Tesalonik 4 ayat 14 ayat 13 sampai dengan ayat 14. Alai naing matakas botomuna alia kadongan taringo tuak kanang modingi asa unang marsak hamu songon akan aliban nasomar patrimon. Alai molo porsiahi kanang mati Yesus dohot hehe sadok togi hunoni di batado rap dohot Yesus nang akan nang modingi marhite-hite ibana mertua ma namate di bagasa Tuhani Allah nyo tutu di doktor to di ima masoho manasida siapa rukilon nasida aina mangihu matu nasida naniula nasida. Dungi nina Yesus mamadok ibana ahu do haheheon do hanguluan na mangulu do na kursia diahu nang pemate ibana jalaganuk na mangulu jala na kursia diahu na sotupa mate ibana sa leleng nileleng na amen marede mahita ditutup mabata. Jadi ada orang so ditutup upang idohami ala nung ngabe ulang saruma dua di nangon ala ada melison ulus tutup batang nasian raja hula-hula sinaga pamuhus nakani upang idohami bertamu di hamona iboto nami boru sapudan ni di nangon. Marita lo asau asarau tu Yesus kutu nadau. Sekali baru nami dah. Ya. Ya. Ramona baru nami tutup kamu langsung. Iya, selamat jalan mari hoi nang Tuhan. Tayuton, kita berasu tayuton. Menurut dengan anak kesatukan ini. Ay manungu. Pak, nggak ada utaruan? Dawah. Nanti dulu Pak, dulu Pak. Oke. Jadi sarang sahak wasit bidan. Oke.
Pelan-pelan, pelan-pelan. Matopon. Angkat di atas. Lagi gotik naik. Turun belakang, turun belakang, turun. Lagi gotik naik. Turun. Ya, dorong. Ya, kanan kiri. Kanan kiri, kanan kiri. Ya, kanan kiri. Lihat ekor naik ujung. Dorong. Yang kado sa silang gas, tukar na mo. Ay dinaroti kina bigyon ni sa luhut hala na diakata no manima suarana. Hahomiyod do na hudoko tuhamu dang sa luhut hita mording alay sa luhut do hita pawona. Topudi baga sa sakidok mata di pakuling ni sarune na parpudi. Ay makuling masarune gabi hehe maak kanang mate itu hatotongon laos pawon na maanggo hita. Ay hatotongon do manuluk na olo busukon, jala hangungulu na manotong do manuluk na olo mateon. Alay dung disoluk hatotongon ni na olo busukon, jala disoluk hangungulu na manotongi na olo mateon. Disima jupang hata na tarsurati, nunga terboduk hamatean, nunga suluk hamonangan. Jo hamatean di dia do hamonangami, jo hamatean di dia do sorok mi, alai dosa do sorok ni hamatean, jala patikido gugu ni dosai. Alai mauliate madi tuhata, napamona kita marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Siatana do parmulan ni daging ni jolma, reni boru malau, jada mulak tutano maradian. Pai maro tuhata Yesus Kristus paheheon akanaung matei tuhanguluan. Didok Tuhan Yesus ahu do haheon do tanguluan na mangulu do na porsia diahu nang pe mate ibana hasangapo madituhata Yesus Kristus sia tikyon rodi saliling nililing na amen. Alea manami na di benua gijang sai pinot bagia magwarmu sai o maharajaunmu sai saok malo meniruham di benua tongoson na di benua gijang lebon matuhami sadeo kang dua siapari sesama dosanami semua panisanami di dosa dengan nama dosa tuhami unang kami tu tukang usunan baru mahami siapa nago ai hora punah rajaun roh tergugun roh di hasana salilingna amen. Asini rohani tuhata Yesus Kristus doho tolong ni rohani de bata ama doho parsauran ito di purbadia mamadongani hita salhu na siatikyon hot may rodi sa liling-liling na amen. Marede mahita ditutup ma. Baik kamu tangan kiri, pasal ke bawah. Ambil marah auto. Dekat merubah. Ban. Kau